أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى، من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. فنحمده حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، فضلا على نعمه التي لا تعد ولا تحصى، وأهمها نعمة الإسلام والقرآن. ونصلي ونسلم على من بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين اهتموا بالقرآن وتأدبوا بآدابه وتلوه حق تلاوته وتخلقوا بأخلاقه، فرضي الله عنهم وعنا أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فأحييكم بتحية الإسلام المبارك، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، تحية مباركة طيبة، ألا قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe, en yettii Allahu subhanahu wa ta'ala. Julɗen toranɗen Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗen ɓeydondira ko yewti e diina men Lislaam. Sabu no ko Joom men tabaaraka wa ta'ala daali ko deftere: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Allah daali anndintin. Sabu non no anndintingol nafay ɓen ɓe annduɗaa ɓe gomɗini Joom maɓɓe tabaaraka wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala addi en oo aduna ɗoo, jalla subhana ko tagani en fii en rewu mo. Wowtinen mo dewal ngal, waɗen mo bajjo. Woɗɗitoɗen denndaangal ko annduɗon ɓanna en ko wi'etee shirk. Allah subhanahu wa ta'ala daali: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah daali, mi tagi yimɓe e jinna, ko fii honɗun kon mi tagana ɓe, ko mi tagani ɓe, إلا ليعبدون, fii yo ɓe rewan, أي إلا ليوحدون. Ɓe ƴetta Allah subhanahu wa ta'ala, Joom maɓɓe tabaaraka wa ta'ala, ɓe waɗa Allah bajjo e denndaangal dewe makko ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala no woodi piiji ɗo e jeyi, tawhidu rububiyya, jonnitaama ɗum hara waɗanaali goɗɗo goo. Tawhidul uluhiyya, Allah subhanahu wa ta'ala wowtinaama piiji ɗo rewirte ɗin, jonnitaama ɗum kanko hara naa goɗɗo goo. Tawhidul asma'i was sifat, ngon sengo kadi e to bajjinaa ɗon Allah subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe, Allah subhanahu wa ta'ala ko tagunoo leydi ndin, tagi kammu ngu, tagi denndaangal tagoore nden. Allah subhanahu wa ta'ala mo adii tagude hoore ndii ɗoo leydi woni baaba men Adama alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala tagani baaba men Adama, neene men Hawwa alayha salam. Haray kamɓe ɗiɗo adii wonde hoore ndii ɗoo leydi immorde yimɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala ƴetti baaba men Adam, okki baaba men Adam ko ko wi'etee sonnaajo, woni neene men Hawwa. Allah subhanahu wa ta'ala noddi yimɓe ɓen fof, woni ɗee aayeeje ɗe janngunoɗen naane. Allah subhanahu wa ta'ala daali wonandema, onon yimɓe ɓen fof, hulee Allah subhanahu wa ta'ala, rewee jooma mon, on mo annduɗon ko on tagi on e fittaandu wooturu, o tagani ndun fittaandu ko wi'etee sonna mum, woni baaba men Adam e neene men Hawwa. Musiɓɓe julɓe, jooni Allah subhanahu wa ta'ala ko adduno baaba men Adam e hoore ndii ɗoo leydi e neene men Hawwa, tawi jooni ko woni ko hollata nafoore mawlanaande ko ɓe woni ko hoore leydi ɗoo. Jooni ko wi'etee kamɓe ɗiɗo ɓe woni ko hoore leydi ɗoo. Jakka yo awa kala faalaaɓe ɓe annda taw maleede janngo yawmal qiyaama, ɓe heɓa tawa leydi ndi wona e dow jam. Il faut yimɓe ɓen jokka nde baaba men Adama, neene men Hawwa, hakkunde maɓɓe no wawnoo non. Tawa kala arɗo hoore ndii ɗoo leydi, so a faalaama jiidi, hara faala heɓude ɓiɓɓe, hara ngol laawol rewata. Woni honɗun? Wona yaha ƴettoya sonna. Ƴetta sonna e dow no laaɓiri taw no dagi. Jooni non, si tawi sinaa ɗun, si a ƴettoyaali sonna, haray ko ɗun en wa'ay wa mummunteeji ɗin. Ko ɗun sertini en enen e mummunteeji ɗin. Mummunteeji ɗin kanji ko ni, kanji sennindirta ɗun ko neene ni, ko baaba ni, ko yaaye ni. Laa. Kanji ko bee si tawi faalaama huntude tuuyo mun, huntay tuuyo mun no faalira. Kanji tawi haqqille alaa. Jooni Allah subhanahu wa ta'ala teddini bani Adam. Ƴetti ko wi'etee haqqille jonni fii neɗɗanke. Jooni no taw ko ɗun ɗon wona ko sertinta en enen mummunteeji ɗin. Jooni non, si a faalaama tawa yimɓe ɓen wona e lasli, tawa no labaa, tawa kala arɗo annday ko oo ɗoo woni neene, oo ɗoo woni baaba, oo woni bappa, oo woni yaaye, o senndindira fow, tawa no foti no labaa. Si naa ɗun, hara yimɓe ɓen si wonii nii, tawa mo bee yiida e debbo no faalira, hara mawnuɗo woo senndondirtaa, hara yimɓe ɓen jiiɓo e wonay ko e hoore ndii ɗoo leydi. Jooni non ɗun no tawi no kaani Allah subhanahu wa ta'ala senndina en e settina en ɗoo ko wi'etee mummunteeji ɗin. Jooni mummunteeji ɗin ɗi alaa on neema, jooni enen Allah subhanahu wa ta'ala neemini en ko wi'etee haqqille, tawi en heɓii ɗun ɗoo. Jooni non etoɗen, abo ñentinen baaba men Adama e ngon senngo. Musiɓɓe julɓe, ko ko innetee fii desal, ɗun ɗon ko min ni'amillah. Ko neema ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hoore ndii ɗoo leydi e dow jeyaaɓe makko ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala daali: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah subhanahu wa ta'ala daali, ono jeyaa e mandargaaji makko e aayeeje makko ko anndirtee, ko wowtintee, ko annde ko bajjo, rewen mo, woni honɗun de Allah subhanahu wa ta'ala tagani en hono mooɗon nanndooɓe, woni honɗun sonnaaɓe, onon worɓe ɓen. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala ko tagani ɓen ɗon jonni en, لتسكنوا إليها, fii on heɓu e maɓɓe ko ko innetee deeƴere, jam e ɓuttu. No waɗi ɓe innay, awa an sonnaajo on anndu ko waɗɗi maa, ko moƴƴi e maaɗa, ya addan moodi maa ko ko innetee jam e salaam e deeƴere. Si tawii ko ɗun Allah subhanahu wa ta'ala woni ko tagan maa, an sonnaajo on, a wondi e moodi maa, awa etu kala ko innetee jam, addaa ɗun ɗon. Si tawii a addanii moodi maa ko ko innetee jam, ko ko hikki ko aaya ɗoo, ko ɗun ɗon arta ɗon. Haray yurmeende e giggol continue. Haray an sonnaajo on, si tawii an addantaa moodi maa ko ko innetee jam e salaam, ko sonjaa e kataa woni ko waɗantaa moodi maa bimbi e kiikiiɗe. Ɗum ɗon haray, ɗum ɗon hawnaaki seyɗan ukko e muɗum haa ko wiyetee cergal ara, walla puusa yoga woɓɓe haa ɓe ɗaɓɓiroya nokku goo, tawa ɓe faalaaka hannde kadi sonna maɓɓe. Awa ɗum ɗon no hulɓini, awa sonnaajo on, eto taw moodi maa ko li taskunu ilayha. Fii on deeƴu e maɓɓe, on tigi hara heɓa e muɗum deeƴere. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hakkunde mooɗon ko ko innetee giggol e yurmeende. Ɗum ɗon wona hakkunde ƴettindirɓe. Ƴettindirɓe, si tawii ɓe faalaama tawa ƴettere maɓɓe nden tawa wonay lo duumoto tawa kontinay, yo ɓe eto ko ko innetee giggol ngol, tawa ɗum tabitay, yurmeende nden tawa kontinay. Kala ko annduɗon bonna giggol, tawa wonay sabu giggol ngol wona konnaango, yo ɓe woɗɗito ɗum ɗon. Tawa kala ko annduɗon kadi tawa ittay wonay ko waasi ko addata yurmeende, tawa woɗɗintina yurmeende e hakkunde maɓɓe, ɗum ɗon yo ɓe woɗɗito ɗum ɗon. Dewgal ngal lutta. Allah subhanahu wa ta'ala kontini daali, "Inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun." Allah daali, ɗum ɗon woni mandarga, woni kaawase wonande ɓen yimɓe ɓe annduɗaa ko miijitotooɓe. Musiɓɓe julɓe, ɗo en yewtude fii desal. Yimɓe ɓen law, ko adinoo Lislaam no arde, ko honno yimɓe ɓe jogitirnoo ko wonetee desal? Ko honno ɓe nanngirnoo debbo? Hari debbo ko honno jogitiranoo? Musiɓɓe julɓe, debbo wa'uno e zamanuuji yawtunooɗi ɗin, hari yimɓe ɓe no nanngutunoo debbo, no waytani mo mummunte ko annduɗon alaa ruuhu. No waytani wa leggal daringal, statue ko dari, tawa memminotaako. Ko non ɓe nanngiri debbo. Parce que ɓe innay debbo alaa nafa, alaa fus. Debbo ko taganaa ko fii dakintinagol tun. Debbo ko sonjaa e kata e suno ko woni ko addanta yimɓe ɓen. Ɓe inni debbo haanaa arde sa e hoore ndii ɗoo leydi. Ɓe inna sa debbo haanaa luttude hoore ndii ɗoo leydi. Ɗin ɗon konguɗi ɓe haalayno ɗum, ɓe jogitinoo debbo, ɗum ko kuddi woni ko wonanta yimɓe ɓen. Ɗum haanaa luttude hoore yimɓe ɓen. Musiɓɓe julɓe, hari debbo no jaasinanoo e zamanuuji yawtunooɗi ɗin. Bal hari no laatinoo sa, rewɓe ɓen hari ɓe yeeyeteno ko marseeji. Rewɓe ɓe yeeyeteno ko marseeji, wono liƴƴi ɗin wonaa yeeyireede ni. Ɓe haɓɓindiree ni, raŋindiree waɗee wa raŋ ni, kono baali ɗin yeeyirtee ñande julde donki. Kono rewɓe wonanoo yeeyireede ko marse. Mo bee aray nde yaha ko market, yaha terma, ndaara debbo mo yiɗi, mo faalaa, o sooda, o naɓa ko makko. Ko non, bari ko non. Hari rewɓe ɓe wareteno. Mo bee waray debbo no faalira, e gooto haajaaka. Ɓen nay fus wonaa. Ɓen ni parce que ɓen na debbo haanaa luttude hoore leydi. A yani goɗɗo o nanga debbo hoore laawol, o wara mo, tawa e gooto haaltaa. Bal woɓɓe, ɓe si tawii ɓe jibinanaama ɓiɗɗo jiwo, walla taw ko, subhanallah. So anndi sonna makko jibinii, taw ko jiwo, o sunoo. Yeeso makko ngo ñirɓinoo, sabu na ko honɗum? O sikkay wonande makko kata e sonja woni ko ari e makko. Hari ɓe nanngunoo debbo ko ɗum. Hari mo bee si tawi sonna mum ƴetti reedu, haray ko yelotoo ko ɓiɗɗo gorko ɗum. Ɓe faalaa ko wonetee debbo. Fes, ɓe yiɗaano. Siga ɗin aadaaji haa jooni no lutti yoga. A nanngay si tawi ɓen, "Ah, mi sagan ko ɓiɓɓe worɓe tun laa." Anndu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah daali, "Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur." Allah jonnay woɓɓe ko wonetee ɓiɓɓe rewɓe tun, woɓɓe worɓe tun. Woɓɓe o hawtindira worɓe e rewɓe, woɓɓe non o okkataa ɓe fes ɓiɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala jeyi laamateeri kammu leydi. Yakhluqu ma yasha. O tagay ko faalaa. Jooni non, so a anndii ɗum ɗon, awa weltor ko ko wonetee hoddiro ko Allah subhanahu wa ta'ala addan ma, ko Allah subhanahu wa ta'ala jonnu ma. Awa anndu ko ko wonetee ɓiɗɗo, ɗum ɗon ko responsabilité ay dow ma an julɗo on. Hare ne mo needi l'islam. Jooni non, gooto maɓɓe si tawi jibinanaama ɓiɗɗo, yo a tawa yeeso makko ngo ñirɓinoto mono, sabu no mo sikka ɗum ɗon ko kata. Allah, ɓe ƴetta, woɓɓe ɓen kon watta, ko ɓe ƴetti boobo penum on, no wayi non tawa no wuuri, ɓe ƴetta, ɓe ƴessa ngayka, ɓe ira ɗum. Allahu akbar. Walla woɓɓe ɓe acca boobo jiwo maɓɓe on haa ɓaɗo ko hellifetee ɗon, walla tawa mari duuɓi seeɗa, ɓe yaha ɓe ƴessa e ngayka, ɓe iroya boobo jiwo on tawa ni. Parce que ɓe ina haanaa luttude. Sabu no haray yimɓe non no fela mo, taw mo faalaaka ko ko wonetee innde makko bona. Ko nii yo debbo jogitiranoo law. Jooni non ɓe wareteno. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Allah daali, si tawi ɓen yahaama, haa ɓen waraaɓe ɓe surraama, woni rewɓe walla fayɓe, ɓe waraama, ɓe surraama, ɓe lanndete yawmal qiyaama ko honɗum e bakkaatu ɓe wannoo Allah haa ɓe waraa. Ganndo ɓe inna, si tawi waraa ɗon o waɗaa hay fus, waraa ɗon o waɗaa hay fus, o lanndete ko honɗum e bakkaatu o waɗi haa o waraa. Awa ittii sikke warɗo mo. Waraa ɗon, si tawi o lanndete ittii sikke warɗo mo, hare on ɗon. Naam. Musiɓɓe julɓe, awa, Rewɓe ɓen hari law, si tawi woɓɓe a yiyay, si tawi gorko feƴƴini, kan, ɓen ne sonna makko haanaa luttude hoore leydi. On tigi si feƴƴini, ɓe waray debbo on ɗon kisan. Ɓe inna debbo on, ɓay moodi makko feƴƴini, o haanaa luttude hoore leydi, ɓe wara debbo on. No woodi kadi woɓɓe jogitiri non ɗon debbo ko adii non Lislaamu arde. Watti ɗon kadi woɓɓe ɓen, kamɓe si tawi goɗɗo feƴƴini, ɓe surrataa koy, ɓe sunnu fure on. Siga ɓen ɗon har ɓe laatino, si tawi ɗo gorko on feƴƴini, ɓe adda sonna makko, ɓe haɓɓita ɓe kamɓe ɗiɗo, kamɓe fure on, ɓe sunnita ɓe kamɓe ɗiɗo fof. Ɓen na debbo on haanaa luttude sabu na moodi makko feƴƴini. Woɓɓe ɓen ɓe innayno debbo ronataa fes, laa taris, ronataa neene mum, naa baaba, naa moodi mum, naa ɓiɗɗo makko, naa hay gooto, ɓe inna debbo haanaa ronude. Debbo ko nii luttirta. Ɗum ɗon, hino lutti haa yoga e aadaaji hannde, ayay woɓɓe ɓe inna sabu na debbo, kañum yahay, haanaa ronude. Debbo ko non waawata. Woɓɓe no nangi siga ɗin aadaaji. Haray anndi ko ko wiyetee debbo ronay. Lislaam no wi'i debbo ronay. Jooni non, hari rewɓe ɓen ɓe zineteno e cenɗe ɗen fof, wono mummunteeji ɗin. Hay gooto haajaaka. Mo bee si tawi faalaama huntude haaju mum e debbo, fottee ni tun e hoore laawol. Hunta haaju mum. Rewɓe ɓe zineteno cenɗe ɗen fof. Hay gooto haajaaka. Bal ɓe nangayno ɓe na debbo ɓuri bonde ko ko wiyetee mummunde. Ɓe na mummunde ɓuri moƴƴude saa ko wiyetee debbo. Sabu no ɓen debbo ko taganaa ko huntugol haaju, sa a gayni haaju maa on, woppu ɗon yaha. Ɓen debbo ko ɗum taganaa. Ɓe nanguno debbo ko ni ɗama ni fus nafataa. Jooni, laatino debbo ko weeɓitande wonande zina, wonande kala faalaaɗo zinirde ɗum. Allahu akbar. Senni ɓe worɓe ɓe, ɓe sennindirta oo ɗoo, ko neene ni, ko miña makko debbo ni, ko jaaje makko, ko ɓiɗɗo makko debbo, ko yaaya makko, neen makko mawɗo, neen makko to soo. Ɓe haajaaka. Ayay no goɗɗo ben mum feƴƴina, o yaha o hawta mbaldi e yumma mum. Woɓɓe ɓe yaha hawta mbaldi e ɓiɗɗo mum jiwo. Tawa ɗum no woodunoo e zamanuuji ko adinoo Lislaam. Ko adinoo Lislaam, tawi yimɓe ɓen ko nii ɓe wawnoo. Tawi ko nii ɓe nanngirnoo debbo. Ɓe nanngunoo debbo ko debbo tun. Ɓe senndindirtaa o ko neene nii, o ko ɓiɗɗo non. Ɓe nanngi debbo ko debbo. Si a faalaama haaju maa, huntu haaju maa. Waytani mo mummunteeji ɗin. Jooni non, musiɓɓe julɓe, hari ɓe jogitinoo ko ko innetee debbo, woɓɓe ɓe no nanngi debbo wa bareeru sa, woɓɓe ɓe inna debbo no ɓuri bareeru. Ɓe haɓɓayno, ayayno rewɓe ɓe haɓɓeteno, ƴetteteno janɗe walla ɓoggi, haɓɓee ko daaɗe maɓɓe, ɓe haɓɓee naadee cuuɗi faaɗuɗi, tawa ko ton ɓe soketee. Ɓe jonnetaake ñaametee ko ɓe ñaama, si naa yeru ko ɓe luttini. Hari rewɓe ɓe tampinanoo law, moƴƴano. Jooni non, ɓen no debbo kadi yaltataa hunta haaju mum abadan, debbo ko nii haani wonirde. Debbo fewjataa, haalataa fus, yo fanku tun. Ko nii ɓe jogitirnoo debbo. Debbo tampi fii ɗum ɗoo. Woɓɓe ɓen ɓe nanngayno ɓe inna debbo haanaa wattaade hay conci. Ƴettataa conci. Ko nii ɓay ɓe wi'i debbo kañum kala faalaaɗo huntude haaju mum huntira no faalira. Si debbo yaltino wattike conci yalti ko yaasi ɓe ƴettay conci ɗin. Fii mo kala faalaaɗo huntude haaju mum huntu no faalira. Hari ko non ɓe nanngirnoo debbo ko adii Lislaam. Jooni musiɓɓe julɓe, woɓɓe ɓen kadi no nanngunoo ɓe ni debbo jommbetaake abadan. Ɓe ni ko gonetee desal, woɓɓe no nanngunoo ɓe ni ɗum wattaake fes. Woɓɓe ɓen ɓe nanngi kadi ko ko innetee debbo si jommbaama, moodi makko si feƴƴinii, hay gooto jommbitataa mo, ko non o luttirta haa o maaya. Woɓɓe ɓen kadi no nanngirnoo non ko adinoo Lislaam no arde. Jooni non, woɓɓe no nanngunoo kadi debbo si tawii ko ko innetee fii desal, haray ko kafugol innetee desal. A yi'ay debbo gooto, worɓe bus jananɓe ara hawta e makko mbaldi. Si debbo on yahi haa ƴettoyi reedu e maɓɓe, jibinoyi, debbo on nodditay ɓen worɓe fof. Ndaaree ɓen worɓe ɓe o hawtunoo mbaldi, ko mo ɓuri nanndude e boobo on? Ɓe inna kan woni ben boobo on, nan o inna, eey, askinɗinee boobo on e makko. Walla noddee ɓen worɓe fof ɓe hawtunoo mbaldi. Jooni non, ndaaree ɓen worɓe ɓurɗo nanndude boobo penun kun yeeso, ɓe askintina boobo on e on ɗon. Walla ɓe marnoo kadi façon, si tawii goɗɗo o ƴettii sonna, o ƴettay sonna makko, o naɓa sonna makko ko lanɗo leydi, walla ko koohoojo maɓɓe, walla ɓurɗo teddude ko ɓeynguure maɓɓe, ko famille. O naɓa ton sonna makko, walla naɓa ɓeyngu makko ko weldiijo makko mo weldi. Sonna makko wonda e on ɗon gorko, haa ƴetta reedu e on ɗon gorko. Si sonna makko ƴetti reedu e on ɗon gorko, si ɓadoyi ko jibinoyta, ɓe artira mo ko moodi makko. So jibini, ɓe askintina boobo on ko moodi makko. Woɓɓe no nanngirnoo kadi desal ko nii. Ko adinoo Lislaam. Woɓɓe kadi hino nanngirnoo façon goo kadi, woni honɗum? Woni gorko e debbo, ɓe yiɗondira kamɓe ɗiɗo. Mawɓe ɓen annda ɗum. Mawɓe ɓen yaha yiide e mawɓe ɓen. Ɓeynguure nde, famiiji ɗin fow fotta. Famille debbo on e famille gorko on fotta. Teŋe waɗee haa dewgal ngal laatoo. Woɓɓe ɓen hay ko nii nannginoo desal. Annabaaɓe ɓen non e denndaangal yimɓe moƴƴunooɓe, yawtunooɓe, ko nii ɓe ƴettirnoo sonna kamɓe. O façon sakkitiiɗo o mi haali ɗoo. Annabaaɓe ɓen fof, l'islam ari accepti, dagini o façon sakkitiiɗo ɗoo. Woni honɗum? Gorko e debbo ɓe yiɗondira, mawɓe ɓen annda, famille on fow annda, ɓeynguure nden yiida, teŋe waɗee, dewgal ngal laatoo. Annabaaɓe ɓen fof e yimɓe moƴƴunooɓe ɓen, o façon ɗoo ɓe ƴettirnoo sonna. L'islam ari dagini o noone ɗoo. Noone hedditiiɗi fof l'islam ari harmini ɗum ɗoo. Jooni non, musiɓɓe julɓe, ɗum ɗon en anndiri non. Jooni, Allah subhanahu wa ta'ala neli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fa jaa al islam bi irsali sayyidil bashar. Fa akrama al mar'ata ghayata al ikram. Wa a'taha haqqaha wa mustahaqqaha. L'islam ari, neli ko ko innete Allah subhanahu wa ta'ala neli ɓurɗo teddude ko hoojo ɓanndunke fof, woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo maaki, "Ana sayyidu waladi Adama wala fakhr." Ɓe maaki, "Ko min woni ko hoojo ɓanndunke. Kan denndaangal ko Allah tagi kon, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri teddude. Allah ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri teddinde denndaangal ko o tagi. Woni ko immorde e maɓɓe. Denndaangal ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. L'islam ari, teddini debbo ko ko innetee hattinirde e teddungal. L'islam ari jonniti debbo ko ko innetee haqqee mum e ko hanndidi ko. Wallahi, debbo, si tawii ɗa faalaa teddungal, a jokkay diina l'islam. Ko l'islam woni ko teddini fii maa. Ko l'islam woni ko ɓanti fii maa. Ta sikku ko ayɓe Allah ɓen wi'ata kon hannde, l'islam no hanni debbo haqqee mum. Bal ɓe, haala maɓɓe kan naa goonga. Ko ɓe faalaa, ɓe faalaa yiltude debbo ko debbo no wa'unoo non ko adinoo l'islam. Sabu non ko adinoo l'islam hari ɓe dakimtinayno e rewɓe no ɓe faaliraa. Kono ɓay l'islam ari yamiri sonnaaɓe ɓe ƴettu conci l'islam, ɓe muuro, ɓe ƴetta conci timmuɗi. Hannde kadi ɗum metti ɓe. Ko ɓe wownoo heɓude kon, ɓe alaa heɓude ɗum. Ko ɓe wownoo heɓude kon e rewɓe law ko adinoo l'islam, ɓe alaa heɓude ɗum. L'islam heññi ɓe nden ɗon huunde. Jooni no ko ɗum waɗi yo ton hannde o ɗii zamanuuji, ɓe adda peheeji e haalaaji, ɓe inna l'islam ko ɗi diina terroriste, ɗum a faamataa e konnguɗi ko ɓe addata l'islam no hanni debbo, rewɓe haqqeeji maɓɓe. L'islam faala waɗde rewɓe yimmiraaɓe. Non tawa ta an ɓen an ka jiwo nii, woɗɗaaki hay duuɓi ɗa ƴetta conci nii ɗa buuma waytani o yimmiraawo, o ronkuɗo woɗɗiiɗo e duuɓi. Ɓe adda siga konnguɗi wawɗi non. Yiyata rewɓe ɓen no watto conci faaɗuɗi no yalta ko yaasi. Mo bee debbo si wattike conci faaɗuɗi yalta ko yaasi, gorko janano kala faalaaɗo ndaarde, ndaara. Mo saman, subhanallah. Tawa no hulɓini. Kono ɓe faalaa rewɓe no wayi. Ɗum ko jaasingol debbo non. Debbo sa sikki goɗɗum goo no teddini fii maaɗa ko wonaa l'islam, anndu haray a faamu maa no lutti. Debbo, sa faalaama teddungal timmungal, a jokka e diina l'islam. Ƴetta conci timmuɗi, jokka yamiroore Allah subhanahu wa ta'ala, woɗɗita haɗoore Allah subhanahu wa ta'ala ko haɗi e maaɗa. Annda an debbo on ko l'islam woni ko ɓanti fii maa, ko l'islam woni ko teddini fii maa, naa ko ayɓe Allah ɓen wi'ata kon hannde l'islam no hanni debbo haqqeeji mum. Awa debbo on jokku l'islam, annda ko l'islam teddini fii maa. Ndaari ko adinoo l'islam, ko honno rewɓe wawno e ko sifnoɗen kon naane. Hay ɗum ko teddungal nii innetee. Hannde ko l'islam ari ɓanti fii debbo, l'islam ari ni debbo ronay, debbo fewjay, debbo jombete, debbo, piiji buy ko ɓe harminannoo debbo heɓataa ɗum, l'islam ari daginani ɗum ɗon debbo. Awa yo debbo anndu ko l'islam on ko ɓanti fii makko. Ko l'islam jonniti mo haqqee makko. Awa so faalaama teddungal makko lutta, o jokkay on l'islam teddunɗo fii makko. So jokkiino goɗɗum goo ko wonaa l'islam o, e ko lundi l'islam, anndu ko jaasere woni ko jokkata mo. Hari ko jaasere woni yahande. Musiɓɓe julɓe, ko ɗum waɗi l'islam ari lerɗini, lerɗinani gorko hellifaaɗo e jiwo yaaɗo haa fewndi ko ƴettee, ko jombee kamɓe ɗiɗo yo ɓe resindir. Yo ɓe resindir. Allah subhanahu wa ta'ala daali, فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Allah daali, ƴettee sonnaaɓe ɓen, reson kala ko faaloɗon, ko laaɓani on tan no dagani on. Allah daali, مثنى وثلاث ورباع. Allah daali, onon worɓe ɓen, hiɗon waawi ƴettude sonna ɗiɗi, tati, haa nayi. Ko nayi haaɗata, wota yawtu ɗon. Gorko, kala julɗo, ɗa waawi ƴettude sonna ila go'o, ɗiɗi, tati, haa nayi. Denndaangal ila ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam addi nelal ngal ɓe nelaa, haa yawmal qiyaama, kala julɗo ƴettayɗo sonna, ko sonnaaɓe nayo haanɗaa haadde, wota yawtu ɗon. Sa ƴetti sonnaajo jowoɓo, anndu ko zina wonɗaa waɗde, ɗum no jeyaaka e Lislaam. An gorko on ko haanɗataa ko e sonnaaɓe nayo, wota yawtu ɗon. Amma annabaaɓe ɓen, kamɓe ɓe daginanaa ƴettugol sonna nayi haa yaari dow. Kamɓe ko ɓe hertinanaa ɗum non. Wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ƴettino sonnaaɓe ko ɓuri 10 e riwaayaaji ko fillaa kon. Annabaaɓe ɓen kadi ɓe ƴette sonna ko ɓuri nayo, annabaaɓe ɓen ɓe daginanaa ɗum. E mofte ko adinoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko adinoo Lislaam no arde, yimɓe ko adinoo Lislaam arde ɓen no kadi, hari no daginoo on tigi ƴetta sonna ko ɓuri nayi haa yaara dow. Kono ko ila nde Lislaam arnoo haa o aaya jippi ɗo, mo jangi ɗo jooni, hannde kadi kala julɗo ƴettitayɗo sonna ɗo haa ñalaande darngal, ko e sonnaaɓe nayo haani haaɗude, go'o, ɗiɗi, tati haa nayi, wota yawtu ɗon. Haray annden ɗum ɗon, ko ɗum ɗon Allahu subhanahu wa taala dagini. Awa ɗum ɗon hollay, awa ɗum ɗon hino dagi. Awa yewtete, awa an sonnaajo on, wata nawliyaagal walla yiɗugol ma moodi ma, wata puuse haa tawa harminay moodi ma ko Allah daginani. Hiɗa wi'a moodi ma ƴettataa ɓeyngu ɗiɗaɓo, walla ƴettataa sonna tataɓo haa nayaɓo. La, debbo on anndu ko ko innetee ko daginani debbo, hombo daginani gorko ƴettugol sonna ɗiɗo haa tato haa nayo, ko Allahu subhanahu wa taala taguɗo kammuule ɗen jeɗɗi e leyɗe ɗen ɗen jeɗɗi. Hara en debbo on ko moƴƴi e maaɗa, jaɓu yamiroore Allah, annda ko Allah woni ko yamiri ɗum. Annda na nen ma, na baabe ma, na lanɗo goɗɗo goo woni ko inni wallini o luwa. Na luwa hay gooto, ko luwa Allah ni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam humpintini en ɗum ɗon. Awa jaɓen ko ko innetee yamiroore Allah subhanahu wa taala. Debbo wota nawliyaagal walla yiɗugol moodi makko walla mettere goɗɗum wata puusu mo, wata waɗu mo sabu haa tawa o harminanay moodi makko ko Allah daggini e dow moodi makko. Moodi makko woni honno ƴettugol sonna ɗiɗaɓo haa tataɓo haa nayaɓo. Ɗum ɗon yo sonna ɓen anndu ɗum ɗon. Naam, nawliyaagal ɗum ɗon hino e rewɓe ɓen no anndaa. Kono ɗum ɗon haray ŋiñaaka e sonnaaɓe ɓen. Kono si tawii ko ko innetee nawliyaagal puusay debbo haa waɗa ko Allah subhanahu wa taala haɗu ma, walla accaa ko Allah dagini e maaɗa. Taw nawliyaagal puusete haa harmina ko Allah dagini. Walla nawliyaagal puusete haa tawa daginay ko Allah harmino, haray on ɗon no ŋiña e Lislaam. Yo debbo woɗɗito ɗum ɗon. Allah subhanahu wa taala daali, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Allah daali, si tawii non on hulii, hannde kadi on anndi on nunɗataa, haaɗee sonna gooto. Awa ko ɗum waɗi, awa gorko, ta sikku yiɗugol ma ƴettugol ma sonna ɗiɗaɓo tun, kono woɓɓe nanngiri, wi'a mi ƴetta non faalera tataɓo nayaɓo. Laa, ɗo yaa ƴettude sonna ɗiɗaɓo, il faut tawa hiɗa nunɗi arano. Hara ɗa nunɗi e makko, ɗa jonti mo haqqi e makko. Ko ɗum waɗi gorko mo annduɗaa wonda e sonna makko arano on, no haana wondireede non. O jontataa mo haqqi e makko, oo ɗo haanaaka jonneede sonna ɗiɗaɓo. Parce que sinaa ɗo ko lorugol rewɓe ngon. Allah daali, "Fa in khiftum alla ta'dilu." Sa anndi tun a nunɗataa, walla sa ƴetti sonna ɗiɗaɓo, an fonnataa hakkunde maɓɓe. A nunɗataa na a nunɗoowo. Walla hiɗa anndi sa ƴetti sonna ɗiɗaɓo, a alaa feere jogitagol ɓe kamɓe ɗiɗo. Ɗum kadi mo ɓe yo anndu. Na fii yiɗugol mo tun ɗa yiɗi ƴettugol sonna ɗiɗaɓo haa tataɓo, ni laa. Yo taw hara ɗa marani feere kamɓe tato fop, ɗi ɗiɗo fop, taw a fonnay ɓe kadi ko denndanal ngal. A fonnay ɓe, hara ɓurnataa oya e dow oya. Si tawi ɗum ɗon a anndi ɗum no fow ɗa tena, hari ɗa waawi ƴettude sonna ɗiɗaɓo haa tataɓo haa nayaɓo, ɗum fow no dagii e ma. Kono yo taw hara a nunɗay. Yo taw a nunɗay. Hara sonna ma arano no wondirɗo no foti no labaa. Taw ɗa jonniti mo haqqeeji makko ɗin. Kono ta jaasi sonna ma arano, a jontataa mo haqqeeji makko ɗin, wi'a kadi ko a ƴettu e debbo goɗɗo goo. Hara ɗum ɗon, ɗum ɗon labaaka fes, fes, fes. Ngal teddungal ko waɗanta sonna ma ɗiɗaɓo on, ko arano on ɓurno hanndudude ɗum ɗon taw. Ko arano on ɓuri hanndudude ɗum ɗon. Parce que Nelaaɗo sallam ɓe maaka yawmal qiyaama, on mo annduɗon o jogino sonnaaɓe ɗiɗo, o nunɗaano hakkunde maɓɓe, o ɓurni oya dow oya, o immoto yawmal qiyaama tawa ngo e senngo makko no ooñi. Tawa ngol ɗo no ooñi, ɗum ɗo no hulɓini. Awa, yo on tigi wattan gila ngol ɗo senngo. On tigi si no ƴettude sonna ɗiɗaɓo, yo taw hara mo nunɗi e sonna makko arano. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ida tazawwaja al-abdu faqad istakmala nisfu dini, falyattaqillah fi nisfi al-baqi." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si tawi gorko on, julɗo on, o yehi haa ƴetti sonna, haray feccere diina makko l'islam timmi. Si tawno l'islam ko geɓe ɗiɗi, hara geɓal aranal ngal o hendike. Jooni luttani mo geɓal gootal. Yo hulu Allah geɓal ko lutti kon. Wa kazalika, ko wano non kadi sonnaajo, si tawi o heɓi moodibbo moƴƴuɗo e makko. Debbo, si tawi o heɓi, o jombaama, hande kadi feccere diina makko l'islam timmi. Yo hulu Allah e feccere makko ko lutti ko. Feccere ko lutti ko. Haray hande kadi ɗum ɗon annden. Musiɓɓe julɓe, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Thalathatun haqqun ala Allahi awnuhum." Nelaaɗo maaki, tatooɓe, Allah subhanahu wa ta'ala ƴetti fodiiɓe ma wallay ɓe. Allah ƴetti garanti wallugol ɓe. Yimɓe tato ma Allah subhanahu wa ta'ala no wallay ɓe. Homɓe? Arano on, al-mukatibu alladhi yuridu al-ada. On neɗɗo mo annduɗon hari ko maccuɗo, mo wonde kohoojo makko on, ko hari ko maccuɗo, jooni no faalaa wonde dimo, o renɗina hoore makko. O hallida e kohoojo makko on, ko jelu mi jonnata ma e mbuuɗi, walla goɗɗum renɗinaa lan. Kohoojo makko inna mo, jonna mbuuɗi hasaaba ɗum ɗoo, mi renɗina ma. O yaha gollugol fii heɓugol ɗin mbuuɗi renɗingol hoore makko, wona dimo, wona, tawa o iway ko wonide maccankaaku, o immo e ɗum ɗon, o wona neɗɗo hur. Allah subhanahu wa ta'ala sina wallay mo ni fii no heɓira ɗin mbuuɗi, o renɗina hoore makko. On ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ƴetti garanti fodi mo fii wallugol. Wan nakihu alladhi yuridu al ada. E ɗiɗaɓo mo Allah fodi fii wallugol, mo woni on mo annduɗon tawa mo faalaa ƴettude sonna, yuridul afaf. Tawa himo faalaa nefinagol. Wan nakihu alladhi yuridul afaf. On mo faalaa resude ƴetta sonna, o nefina hoore makko gaa ko waɗugol ko boni, immorde e zina, e kala ko lumbi, ko wiyetee, ko yo a naɓata goɗɗo e tuureeji ko harmi. Tawa mo faalaa nefinaade hoore makko, daɗude e ɗin piiji. Tawa ko ɗum o faalaa ƴettude sonna. On ɗon gorko ma Allah subhanahu wa ta'ala wallay mo. O anni yo fiɓa ɗum ma Allah subhanahu wa ta'ala wallay mo. Walla on debbo sonnaajo faalaaɗo heɓude moodibbo fii nefinagol hoore makko, mo anni ɗum mo toraade Allah subhanahu wa ta'ala, sina Allah subhanahu wa ta'ala wallay on no sonnade. Ɗum ɗon ko ɓen ɓe Allah, yo taw ko ɓuri mari nafa, yo taw anniye ma no laaɓi, taw hiɗa fiɓi fii ɗum ɗon kadi, sina Allah subhanahu wa ta'ala wallete. Jooni non, wal mujahidu fi sabilillah. E tataɓo mo Allah subhanahu wa ta'ala fodi fii wallugol, woni on tinnotooɗo e laawol Allah. Kala on mo annduɗon, himo anniye makko fow ko fii yo daalol Allah wontir dow, li takuna kalimatullahi hiyal ulya, ma Allah wallay mo. Jihaadi denndaangal ko yowiti e fii laawol Allah, mahugol juulirɗe, jannugol yimɓe, denndaangal ko yowiti e laawol Allah subhanahu wa ta'ala. Kala immiiɗo taw kanko ko ɗum woni no anniye makko mo faalaa ɓantude diina l'islam, sina Allah subhanahu wa ta'ala wallay mo. Musiɓɓe julɓe, ko ɗum waɗi, awa, yimɓe ɓen, falyatazawwajil musirun. Ɓen ɓe annduɗaa ɓe yehi haa ɓe hattani ƴettugol sonna, yo ɓe ƴettu sonna. Marɗo feere fii ƴettugol sonna, hannde kadi yo ƴettu sonna. Woni worɓe ɓen, yo ɓe ƴettu sonna. Jooni non, kala mo annduɗon hattanaa fii ƴettugol sonna, haray wonde no woodi ko hewtata e duuɓi, an gorko on, walla an debbo on, no woodi ko hewtata e duuɓi, hannde kadi sa fewndike ɗin duuɓi, haray no moƴƴi e maaɗa, sa ƴettaali sonna on saa'i, haray hooru wonde, wonde hoora, sabu no korka kan ɗum ɗuutay tuuyo on. Tawa miijo naɓataa ma faade e miijooji, seytaan puusa ma haa tawa on tigi yaha e miijooji waɗugol zina, walla ko e tuuyooji harmuɗi. On tigi wonde si tawi fewndike ɗin duuɓi, yo hooru, haray korka kan no yiɗa e makko. Kono ñande yehi heɓi feere haa ƴettugol sonna, woni gorko e debbo, gorko ñande heɓi feere haa ƴettoygol sonna, yo ƴettoy sonna, haray ɗum no lerɗina e makko. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ya ma'ashara shabab." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Kono yo sukaaɓe, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Nelaaɗo ɓe maaki, "Onon sukaaɓe ɓen, kala hattanɗo fii ƴettugol sonna, yo ƴettu sonna." Hiɗa hattani debbo jogitagol mo denndaangal ko waɗɗi e makko, ñammingol mo, yarnugol mo, hoɗingol mo. E kadi, hiɗa hattani kadi ko ko innetee al injab, tawa kadi hiɗa hattani heɓugol ɓiɗɗo, tawa ɗum ɗon hiɗa waawi ɗum, tawa kadi a jiidoto, a gorko jiidotooɗo. Ɗum ɗon si tawi a yehi haa heɓi nden feere, hiɗa hattani hannde kadi heɓugol ɓiɗɗo, ni a fewndike ɗon, hiɗa waawi jogitaade sonna, hannde kadi l'islam no lerɗan ma, yaa yow ƴetta sonna. Nelaaɗo maaki on tigi resu kisan. Nelaaɗo ɓe maaki, "Wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm", ko sakkitorde hadis. Naam. Ɓe inni, "Fa innahu aghaddu lil basar." Sabu no sa ƴetti sonna, ko ɗum non suumata gite maa ɗen, tawa ndaartaa e ko harmi. Ɗum, sa yalti ko yaa, sa yii goɗɗum ko harmi tun, immorde sonna ɓe ndaarugol, rewɓe ko watti kon, a miijitoto no ɗa mari sonna, ɗum ɗon wallete hara a suumay gite maa ɗen. Wa ahsanu lil farj. Ko ɗum ɗon kadi ɓurta jogitaade on tigi tawa puusataama e waɗugol zina. Sa heɓi sonna, no wallete tawa puusataama e miijooji seytaan miijintina on tigi haa e waɗugol zina e ko tuuyooji ko harmi. Awa, ɗum ɗon yo worɓe sukaaɓe ɓen anndu ɗum ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm." Kala on mo hattanaa ƴettugol sonna, hare hannde kadi yo hooru. Yo hooru. Wonde si tawi on tigi yehi haa hannde kadi o hattanaa ƴettugol sonna, o fewndike e duuɓi, o hulanii hoore makko hannde kadi waɗugol zina, o hulanii hoore makko hannde kadi wondeeji ɗi yo hooru. Wiyaaka non o korka ɗo on tigi kontinay ɗum non laa. Ko wondeeji ɗi, ɗe waawi suɓude ñalɗe ɗe. Hoora, to fii yo tuuyo on tigi jippo, tawa ɗum no puusataa mo miijo fii zina. On tigi non wakkiloo kadi toroo Allah subhanahu wa ta'ala e ɓural makko. Maa wi'ugol fii mi hattanaa, a haaɗa ɗo laa. Say juuluɗaa walla say faalaɗaa yo toro Allah subhanahu wa ta'ala, du'a Allah subhanahu wa ta'ala yo okkore e ɓural makko. Wakkiloɗaa e dow Allah subhanahu wa ta'ala, yahaa gollaa, heɓaa arkise, heɓaa feere, heɓaa mbuuɗu no ƴettiraa sonna. Tawa wonno on gorko mo annduɗaa wi'ataa kañum gollataa, kañum ko yo woni tun neɗɗo aamuɗo ni mo gollataa. Laa, annabaaɓe ɓen fof ɓe joginoo mecce maa ɓe gollayno. Annabi Zakariya, ko ɗum, ko menuisier wonno. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, commerçant ɓe wonno. Annabi Idris, ko tailleur wonno. Annabi Daawuda alayhi salam, ko bayloojo wonno. Annabi Ibrahima, ko maçonjo wonno, ko mahaynooɗo. Nodda Allah subhanahu wa ta'ala mo yo mahu, kanko ɓiɗɗo makko Ismail, yo ɓe mahu suudu Kaaba. Annabaajo kala no jogii mecce ko gollata. Cheikh Nasiruddin al Albani mo naneten on, mo innde mum lolli fii sellingol hadis, o lo'ingol hadis. Kanko golle makko hari ko wattugol no montor o gollata. Ɗum, oya, Nasiruddin al Albani. Shuraymi mo naneten janngoyɗo Qur'an, kanko ko justice jo, o ñaaway Saudiya. Annabaaɓe yimɓe moƴƴinooɓe yawtunooɓe ɓen fof, kamɓe ɓe jogii golle, mecce ɓe golle. Na wi'i golle ɗa janngi deftere ma nden Qur'aana tun ɗa firi ɗum, ɗa jogii defte ma alaa golle ko gollataa. A golle yaha golle ɗaɓɓa golle ko ɗaɓɓa arkise ma. A heɓay mecce ko golla. Annda annabaaɓe ɓen ɓe waɗayno ɗum ɗo. Wakkiloɗaa heɓa ƴetta sonna. On tigi o nefinoo kadi, o wona neɗɗo nefiniiɗo, o woɗɗitoo denndaangal ko Allah subhanahu wa ta'ala harmi immorde gorko e debbo. Si tawi gorko a alaa e waɗde, alaa e nefinaade hoore ma, gaa e accugol ko harmi, waɗugol zina e ko kala ko ɓadii tuuyo. E kadi gorko, debbo on kadi alaa e nefinaade, no waɗde piiji ko harmi. Haray ɓee ɗoo, on tigi Allah subhanahu wa ta'ala okkortaa mo ko faalaa. Haray o tawetaake yimɓe huluɓe Allah subhanahu wa ta'ala. On tigi yo nefino e gaa e ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini, immorde e tuuyo, immorde e zina, kala ko yowiti e ɗum ɗon. So o waɗi ɗum ɗon, o jeyete ɓen ɓe annduɗaa hino huli Allahu subhanahu wa ta'ala. Hulɓe Allah ɓen, Allah subhanahu wa ta'ala ma arkisay ɓe nokku ko ɓe sikkaano. On tigi yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala, woni gorko on, o woɗɗito, o nefino hoore makko, o jogito hoore makko, kala ko ɓannata mo ko ko wiyetee zina, e kala ko wiyetee tuuyuji tawa ɗum ɗon no harmi, o woɗɗito ɗum ɗon. Immorde sonnaajo on. Si tawi ko o luttiri non, ñande goo, o luttira non, ma Allah subhanahu wa ta'ala okkoray mo ko faalaa kon. Allah subhanahu wa ta'ala okkoray mo e ɓural makko. Allah arkisay mo nokku ko o sikkaano. O ɗaɗi Allah subhanahu wa ta'ala daali, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Allah daali, kala on hulɗo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ma waɗanay mo yaltirgal. Ñande goo, si tawi hiɗa huli Allah tun, ñande goo Allah subhanahu wa ta'ala ma waɗante yaltirgal. Alaa sonna, hiɗa faalaa, jooni non hiɗa muññi, hiɗa jogiti hoore ma, ma ñande goo Allah subhanahu wa ta'ala okkorte sonna. Wa kadhalika debbo on kadi, mo jogiti hoore makko, ma Allah subhanahu wa ta'ala ñande goo okkoray mo ko koynetee moodibo moƴƴuɗo e makko, wa yaj'al lahu makhraja. Allah daali, ويرزقه من حيث لا يحتسب. On tigi Allah subhanahu wa ta'ala arkisa on tigi nokku ko sikkaano. Nokku ko sikkaano. Awa musiɓɓe julɓe, ko ɗon Allah subhanahu wa ta'ala daali, ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. On tigi si huli Allah subhanahu wa ta'ala, ma Allah subhanahu wa ta'ala waɗanay mo e fiyakuuji makko ɗin ko konike neweende, Allah newnanay mo ko faalaa. Musiɓɓe julɓe, awa, yo eto, yo nefino ɓen ɓe annduɗaa ɓe hattanaa ƴettugol sonna. Kala mo hattanaa ƴettugol sonna, o resaali tawo, o heɓaali sonna, walla debbo mo heɓaali moodi tawo, yo mo bee maɓɓe jogito hoore mum. Gay ko Allah subhanahu wa ta'ala harmi. Ɓe muññoo, ma Allah subhanahu wa ta'ala okkay on tigi e ɓural makko. On tigi si woni neɗɗo mo annduɗaa o nefinotaako, o jogitotaako hoore makko, Allah ko konte ɓural Allah, o heɓataa ɗum. Yo on tigi wattan yiila ngon sengo. Allah subhanahu wa ta'ala daali, yewti ɓen ɓe annduɗaa, tawa ɓe nefinoto. Allah subhanahu wa ta'ala daali, وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا. Allah daali yo nefino ɓen ɓe annduɗaa, ɓe hattanaa ƴettugol sonna taw. حتى يغنيهم الله من فضله. Allah subhanahu wa ta'ala arkisa ɓe ko koynitee ɓural makko. Awa ɗum ɗon, mo bee yo anndu ɗum ɗon. Awa ɗum ɗo Allah daali yo nefino ɓen ɓe annduɗaa ɓe hattanaa ƴettugol sonna, haa Allah arkisa ɓe ɓural makko. Awa no anndinay en, awa ɓen ɓe annduɗaa ɓe nefinotaako yo ɓe wattan yiila moƴƴa non. Sabu na ɓen nefiniiɓe, Allah daali, hawnaaki no o jonnata ɓe ɓural makko. Awa ɓen ɓe nefinotaako ɓe wattan yiila. So on tigi alaa e nefinaade jogito hoore mum, haray ko ko innetee ɓural Allah no woɗɗitaade mo, yo wattan yiila. Haray yo heño, an yo julɗo mo annduɗaa Allah subhanahu wa ta'ala woni jooma maaɗa, haray heño ko ko innetee ƴettugol sonna. Sabu no ƴettugol sonna, ɗum ɗon no foti no labaa e ngurndan aduna on tigi. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "الدنيا متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ko ko innetee aduna, ko dakamme foti weli no ga. Kono ko ɓuri fotde e muɗum nde heɓata sonnaajo moƴƴuɗo e maaɗa. Walla debbo on heɓa moodibo moƴƴuɗo e makko. Hari ɗum no foti moƴƴano. Na ko ɓe innata kon ko ko innetee fii desal fota. Laa, ko ko innetee fii desal no foti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɓe maaki. Hari ɗum ɗon, ko ɓuri fotude e piiji ko woni ko aduna ɗo, no jeyaa muɗum on tigi heɓa sonnaajo moƴƴuɗo, debbo on heɓa moodibo moƴƴuɗo e makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka, "حبب إلي من دنياكم النساء والطيب، وجعلت قرة عيني في الصلاة." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, yiɗinaama e an ko ko innetee aduna mooɗon, ko ko innetee parfum, urnagol parfum e rewɓe, ƴettugol sonna. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, julde waɗanaama fii julde tawa ɗum huɓɓinay gite. Jooni non, awa ko ko innetee ƴettugol sonna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yiɗunoo ɗum e parfum. Worɓe ɓen ɓe waɗa wuji e ɓurnoto ko ko innetee parfum, kono sonna ɓen ɓe daginanaaka wujagol parfum. Debbo daginanaaka yo ƴettu parfum o wujitoo ɗum ɗon. Si naa nokkeeli ko ganndo ɓe yewti, debbo no waawi urnaade ko suudu moodi mum. Waawi urnaade ɗon, ɗon on, debbo no waawi urnaade ɗon. Kono ko ko wiyetee parfum yo debbo woɗɗito ɗum ɗon. Naa ko woɓɓe innata ko ɗum ɗo ko parfum rewɓe worɓe laa. Yo debbo woɗɗito kala ko innetee fii urnagol parfum. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka e maakuuji maɓɓe, si tawii debbo ƴetti urnike parfum, wata o seedito e amen juulugol geeƴe, yo haaɗu ko makko. Walla ɓe maaki nokku goo, si debbo urnike parfum, o woɗɗi worɓe jananɓe, parfum uuri ɓen ɗon, haray فهي زانية. Ɗum ɗon no hulɓini. Ɗum ɗon no hulɓini, a debbo yo woɗɗito ngol ɗon senngo. Naam, musiɓɓe julɓe, haray naa ko yo woɗɗito ɓen wi'ayɓe kañum ƴettataa sonna, kañum luttay nii tun, wi'a kañum jombataa, ko nii wonirta. Laa. Walla debbo mo annduɗon wi'ay kañum hay gooto jombataa ɗum, kañum ko nii luttirta. Laa. Ɗum ɗon haray no lunndi e fitra ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi en non. Hiɗen anndi Allah subhanahu wa ta'ala ko tagunoo baaba men Adama. Allah daali, "وخلق منها زوجها." O ƴetti ko ko innetee sonna joni baaba men Adama alayhi salam. Woni neene men Hawwa. Awa neɗɗo on wota daro hino wi'a kañum ƴettataa sonna. Wi'a kañum ko nii luttirta nii haa maaya. Walla debbo mo annduɗon o inna kañum ko non o luttirta, hay gooto jombitataa mo. Awa ɗum ɗon no hulɓini. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka, "وتزوجوا النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka, min de mi ƴettay sonna kala on mo annduɗon hino anndi sunna an on, haray o jeyaaka e an. Ko woni hiɗa jeyaa e julɓe ɓen, kono haray a lunndike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngon ɗon senngo. On tigi wattan yiila. Haray musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum waɗi ɓe hulɓintini en e maakuuji maɓɓe bus, musiɓɓe julɓe. Awa, gorko on yo suɓo debbo moƴƴuɗo. Gorko sa ƴettay sonna, yo ƴetta debbo moƴƴuɗo. Wa kazalika ko wanno kadi debbo wota suɓan, debbo wota jaɓu gorko mo feewaa, mo moƴƴaa ƴetta wona moodi makko. Wa kazalika debbo, an gorko on wota ƴetti gorko mo feewaa, mo moƴƴaa, resinaa ɗum ɓiɗɗo maa jiwo on. Kono ko ɗum waɗi, wota suɓan ko gorko, an gorko on wota jaɓu ƴetta sonna ɓiɗɗo maa on, sinaa gorko mo annduɗaa ko yiɗa diina makko kan hino welaa fii diina makko, taw jikku makko hino moƴƴi. Wota o, na on mo annduɗon taw mbaadi makko hino moƴƴi, taw diina makko non, diina makko kan hino moƴƴi. Kono taw de jikku makko si tawi moƴƴaa, oo ɗoo ta jonnu mo ɓiɗɗo maa. Sabu il faut diina makko kan taw no moƴƴi. Taw diina makko kan no moƴƴi, jikku makko no labaa. Si tawi jikku on tigi labaaka, o jogaaki jikku labaaɗo, oo ɗoo wota jonnu mo ɓiɗɗo maa. Walla debbo mo annduɗaa, gorko mo annduɗaa jikku makko moƴƴaa, diina makko no labaa, oo ɗoo ta jaɓu o ƴetta ma, wona moodi ma. Walla a gorko mo annduɗaa jikku makko no moƴƴi, Jikku makko no moƴƴi, kono o kelɗaa e diina fes. O kelɗaa e diina. Oo ɗoo kadi wata jaɓu wona moodi ma. Wa kazalika baaba wata jaɓu gorko wawɗo ni, ƴetta ɓe wona moodi ɓiɗɗo maa jiwo. Haray ko ɗum waɗi neɗɗo on wata o jaɓu gorko mo feewaa ƴetta, resa ɓiɗɗo makko jiwo on. Ko ɗum waɗi wata jaɓu debbo, wata jaɓu abadan gorko faasiqiijo wona moodi makko. Gorko mo feewaa, mo annduɗaa ko bakkaatu woni bimbi e kiikiiɗe. Gorko mo kelɗaa fes e diina, oo ɗoo an debbo on wata jaɓu oo ɗoo wona moodi ma. Aw zaniyan, walla gorko mo annduɗaa ko jeenayɗo. Gorko waɗoowo zina, walla mo jogitataako hoore mum, rewɓe jananɓe. An debbo jogitiiɗo hoore ma, wata jaɓu o gorko wona moodi ma. Aw shariban lil khamr, walla gorko yarayɗo ko sulinta, walla gorko mo annduɗaa yaray gorko ene tee beere, wata an debbo on jaɓu oo ɗoo wona moodi ma. Aw muddakhinan, walla gorko fiimayɗo, gorko fiimoowo tankoro, an debbo on wata jaɓu oo ɗoo wona moodi ma, haa o acca ɗum, haa o acca fiimugol. Debbo on wata jaɓu ɗum fes, an baaba on kadi wata jaɓu. Gorko fiimayɗo ƴetta, resa ɓiɗɗo ma jiwo. Aw kafirun, walla keefeero. Keefeero wata jaɓu o ƴetta debbo julɗo. Ɗum ɗon dagotaako fes. Aw la yusalli, walla mo juulataa fes. Ganndo ɓen ko ɓuri sellude konnguɗi maɓɓe, neɗɗo mo juulataa ko keefeero. Neɗɗo mo juulataa on no wata jaɓu o ƴetta, o wona moodi ma an jiwo on. An baaba on kadi wata ƴettu gorko mo juulataa, o okka mo ɓiɗɗo ma jiwo on. Fes wata jaɓu. Mahma balaga sarwatuhu wa maalu. Ko ɗuuɗiri jawdi wo, hay si tawi mo jogii jawdi bus, wata okku mo ɓiɗɗo ma. Woɓɓe non, kamɓe ɓe haajaaka, si ɓe okkude debbo, kamɓe ka, si tawi on tigi no jogii jawdi, ɓe tefaa ko lonti ko. Ɓe ƴettee tun ɓe jonna. Ɓe tefataa oo ɗoo no ko diina makko, ko no wa'i, ko no wa'i e diina makko, ko no jikku makko wa'i. Ɓe ƴettee tun ɓe jonna mo. Parce que kamɓe ko jawdi ndin woni ko hinni ɓe, ko ɗum ɗon ɓe faalaa. Ko jawdi ndin woni ko ɓe faalaa, kamɓe ɓe tefataa ko ko yowti e diina kan e jikku on. Musiɓɓe julɓe, haray ɗum ɗon hulɓinike fes, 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 yo gorko on wattan yiila ngon ɗon senngo. Sabuna neɗɗo gorko mo feewaa, o jokkaa ko ko l'islam, o jokkaa ko l'islam yamiri, ko l'islam haɗi ko mo waɗde ɗum ɗon, oo ɗoo haray o jeyaaka yimɓe hulɓe Allah ɓen. Hara o ɓadike ko ko e bandiɓe. Tele bandiɓe ɓen e heeferaaɓe ɓen, kamɓe ɓe jibintaa ko ko innetee, sinaa ɓiɓɓe heeferaaɓe e bandiɓe, sinaa ɓen ɓe Allah subhanahu wa ta'ala dandi wonande ma kamɓe ɓe feeway. Musiɓɓe julɓe, ko ɗum waɗi, wa kazalika debbo, gorko on, woto jaɓu abadan ko ko innetee, o ƴetta, o resa debbo mo annduɗaa ko keefeero. Gorko, wota ƴettu debbo keefeero yaa resa mo. Amma debbo Yahuudu e Nasaara, taw ko jogitiiɓe hoore maɓɓe e maɓɓe, taw ɓe annduɗaa ɓe yaata goo ɓe jananɓe, taw ɓe jogiti hoore mum, taw ɓe respecti ko ɓe diina ko ɓe jokki kon, ɓen no ɗawa ɓe ƴettude sonna. Kono amma debbo keefeero, fes, mo alaa diina, walla mo juulataa fes, an gorko on wata jaɓu oo ɗoo wona sonna ma. Walla debbo mushrikiinaajo fes, debbo shirkayɗo wata jaɓu on ɗon wona sonna ma, haa o acca ko o jokki kon. Walla debbo jeenayɗo, an gorko on jokkuɗo ko feewi ko laba, wata jaɓu debbo jeenayɗo waɗayɗo zina, on ɗon wona sonna ma. Wata jaɓu ɗum an gorko on. Yo ƴetta sonna debbo jogitiiɗo hoore mum. Sabuna debbo mo annduɗaa, mo jogitaaki hoore mum, debbo mo feewa, debbo mo jokkaa ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi, mo waɗde ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini, waɗataa ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi kon, haray on ɗon debbo, haray on debbo alhaali makko hulɓinike. Haray on ɗon debbo, haray alhaali makko hulɓinike. O jiidotaako e ɓiɓɓe, sinaa ɓiɓɓe ɓe annduɗaa feewataa, ko ɓiɓɓe ɓe annduɗaa ko bandiɓe ɗum o jibinta. Haray ɗum no hulɓini. Sinaa woɓɓe maɓɓe tawa jibinay ɓiɗɗo, Allah subhanahu wa ta'ala tawa no holtirno o ɓiɗɗo ko feewayɗo wonta. Kono debbo mo feewaa, haray woɗɗito ƴettugol mo sonna. Musiɓɓe julɓe, ko ɗon Allah subhanahu wa ta'ala daali: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Allah subhanahu wa ta'ala daali, ndin leydi ndi annduɗaa tawa no laaɓi, no moƴƴi, kala ko remaa e muɗum moƴƴay. Ndin leydi ndi annduɗaa kadi moƴƴaa, kala ko remaa e muɗum moƴƴataa. Jooni non, ganndo ɓen, busfirayɓe tafsir ɓen na, wal baladu mo Allah jantii ɗoo ko almar'atu, ko debbo. Wal baladu tayyib mo Allah jantii ɗoo ko almar'atu, ko debbo. On debbo mo annduɗaa hino moƴƴi, kala ko iwata e makko moƴƴay. On debbo mo annduɗaa moƴƴaa, kala ko iwata e makko moƴƴaa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en ko moƴƴaa kon. Allah subhanahu wa ta'ala okkoren ko moƴƴi kon. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki: "إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si ari e mooɗon mo annduɗon hiɗon weltori diina makko kan, machallah. Jikku makko no labaa, haray resinee mo kisan, okkoree mo sonna. O torike on yo resin mo joomum on, haray resinee mo. Haray ko ɗum ɗon ndaaretee e gorko on. Wota woɓɓe ɓen wi'i, "Oo ɗoo no, oo ɗoo ko portoojo, oo ko leñol amen no woɗɗondiri ɗum e ɗum. Kamɓe ko nii, asko maɓɓe ko nii wa'i." Non, laa. Ɗum ɗon fof, yo jamaa on accu ɗum ɗoo. Arabuujo no waawi jommude debbo pullo. Portoojo no waawi, woni on tigi ko Sinuwaa, woni on tigi ko Américain, woni on tigi ko Arabuujo, on tigi ko pullo, on tigi ko leñol goo woni. Ɓay tun yo on tigi gorko on woni ko julɗo, diina makko kan no weltoraa ɗum, diina makko kan no moƴƴi, jikku makko on hino labaa. Yo gorko on, yo taw ko ɗum ɗon ndaaretee e makko. Si tawi gorko on no jogii ɗii ɗoo, haray hannde kadi yo on tigi resine, okkoree e sonna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "Fa zawwiju," on tigi yo resine mo. "Illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid." Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, si tawi on tigi himo faalaa ƴettude sonna, diina makko kon hino labaa, ni jikku makko no labaa, no moƴƴi, on resinaali mo, Nelaaɗo maaki, si on waɗaali ɗum ɗon, ɗum ɗon wonay fitna e bone saakitiiɗo hoore ndii ɗoo. Ko ɗum ɗon yi'oton woɓɓe, gorko immo tawa no faalaa ƴettude sonna, famille debbo on ɓe saloo fes. Puusa wo yoga e worɓe haa seytaane holla ɓe laawol, ɓe yaha ɓe yiida e debbo on, ɓe waɗa zina. Haa debbo on ƴetta e muɗum reedu. Jooni debbo on wirtoo, ɓeynguure makko nden wirtoo, gorko on wirtoo, famiiji ɗin fof wirtondira. Taw ko honno? Taw ko kamɓe woni lunndi yamiroore Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Gorko e debbo on ɓe yiɗondiri, dewgal no laaɓuri. Jooni non, famille on salii ɓe, ɓe ƴettondira, haray ɗum ɗon no waawi ɓe puusude haa ɓe waɗa ko ko wi'etee zina, haa ɓe waɗa ko ko wi'etee ko hulɓi. Musiɓɓe julɓe, ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, "Tunkahul mar'a li arba'in, li maliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, fazfar bi dhati din taribat yadak." Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki, debbo hino resiree piiji nayi. Debbo no ƴettire, goɗɗo no ƴetta sonna, o jomba fii debbo sabu jawdi, sabu ŋari, sabu debbo no jogii asko moƴƴo, sabu diina kan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe addanii ma ɗii piiji nayi ɗoo, ɓe suɓan ma kamɓe. Kamɓe, ɓe annduɗaa ko kamɓe Nelaaɗo Allah subhanahu wa ta'ala neli, ɓe suɓan ma ɓen, ya fazfar bi dhati din, taribat yadak. Haa ɓayre suɓa jooma diina kan. Junngo maa ngo ndugga, on bo heɓa barki. Awa on tigi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe suɓanike ma. Awa an gorko on, wata ƴettu sonna, hikkina ŋari yeeso. Ŋari tun. Ko bo yo ŋari gasay. Debbo nawyiru no aray, debbo yaawa e mawnude. Nawya. Haray ŋari yehi. Wata resir debbo fii jawdi tun, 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 tun. Ko ɓooyi o jawdi gasay. Haray ko moƴƴi e gorko on, sa ƴettay sonna, hikkin ko konti e diina yeeso. Sa hikkinii diina kan, kala ko tawti e diina kan hino foti hara no laɓa. Sa ƴettii sonna mo jooma diina tawa no jogii ŋari, alhamdulillah. Sa ƴettii sonna tawa jawdi no woodi, alhamdulillah. Sa resii mo tawa aski kon no laɓa, alhamdulillah. Yo tawu tun ko añaa kon wata ƴettu sonna tawa diina kan a botti, a wallini to diina kan. Hikkin diina kan yeeso, kala ko tawti e diina kan, hara ɗon ɓurti moƴƴude. Musiɓɓe julɓe, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Haray ko ɗum ɗoo faameten e faamande moƴƴunde, awa bee ɓen ƴettindiraaɓe ɗiɗo mo bee maɓɓe yo faamu, faamande, tawa na woɗɗitoɗen ko konite hawjugol hawjande. Na gorko ko yi'ata ni tun debbo, yi'ani tun debbo, fiya ƴetta mo sonna. La, il faut tefa annda fii o debbo. Annda fii makko haa ƴetta mo sonna. Wata gorko on kadi, debbo on kadi, wata yi'u gorko tun, kañum yaawa wi'a yiɗa mo ɗon e ɗon tun. Wi'a ko ɗo gorko wonata moodi am. Hara ta tefata. Sinaa ɗum battane mum o moƴƴoyta. Mo bee e maɓɓe gorko on, sa ƴetto e sonna, tefu fii debbo on. Haa annda fii debbo on. Annda fii makko fof. Hi, non si ƴetta mo sonna. Wa kadhalika an debbo on kadi watta gorko on tefa fii makko, ko sabuna gorko on tefay fii maa kadi. Mo bee maɓɓe tefa oya, haa ɓe anndondira, tawa ɗum ɗon, hi, ka dewgal ngal laato jam e salaam. Na non ko woɓɓe nanngata kon ayɓe Alla ɓen ko wiyata ko wonande ma, ko ɓe haani anndindirde, ɓe wona, ɓe wonda njaatigiyaagal wa hitaande, ɓe fotta e restaurant ji e piiji, yaha nokkeeli ko Alla harmini, ɓe fotta ɗon waɗa piiji foti weli, hi, ɓeyna ko ɗon ɓe anndindirta tawo, non si ɓe resindira. La, na ɗum muuya. Gorko on anndu, a anndataa debbo haqiiqatan. A anndataa, an gorko, an debbo on kadi a anndataa fii gorko on haqiiqatan. Haa hawton suudu. Sabu no honɗum? Si tawi ɓen njaatondirɓe ɗiɗo hiɓe yaade e nokkeeli ko annduɗaa, nokkeeli restaurant ji e nokkeeli ko foti weli, haray ɗon, an debbo on a anndataa ɗum gorko on tigi. Gorko on an kadi a anndataa ɗum debbo on tigi. Sabu no fewndo ko fottata e debbo on, ɗin nokkeeli foti weli, haray jiifa ma ɗe jogii mbuuɗi. Haray ɗon on, ko welo welo tun wonɗon waɗde. A meeɗaa fottude e debbo on nokkeeli ko annduɗaa tawa mbuuɗu alaa ko jiifa ma. Kono ñande wonɗon e suudu tawa wonde mbuuɗi heɓataa, ko ɗon anndataa fii debbo on. Ko ɗon anndataa debbo on haqiiqatan. Awa mo gorko on e debbo mo bee maɓɓe yo tefu ɗimmo mun, tawa hawjaaka, sinaa ɗun si ɓe hawjii ɓe ƴettindiri nii tun. Gorko on yaa yi'a nii tun debbo, law min ko oo ɗoo mi faalaa, mi jombataa e gooto sinaa oo ɗoo. O jomba mo, o yi'a e debbo on ko o faalanoo ka, o niisitoya non. O niisoya. Ɗun ɗon o yi'a e debbo on ko o faalanoo ka, ɗun ɗon yaha haa ɓuusa seyɗan cergal ara. Walla debbo on hawje nii tun, yi'a nii tun gorko, wi'a ko oo ɗoo kañun gorko faalaa. Tefataa, haajaaka. Dewgal ngal laatoo yo, o yi'a heɓa e gorko on ko o yiɗaano, ko o sikkaano. Ɗun ɗon hannde kadi puusa e debbo on, haa tawa wondigal laɓetaake, haa cergal ara. Tawa Lislaam yiɗaa ko konte fii cergal, kala ko watta e wonta sabu fii cergal. Lislaam tindinay ko no waɗirta, hawa ɗun ɗon fow tawa dewgal ngal luttay ko konte mawaddatan wa rahma, giggol e yurmeende. Musiɓɓe julɓe, gorko on, o tefoo, o taskoo ko ko innetee needi fii debbo on, ko honno ɗun fow, o annda ɗun ɗon. Sabu no ko honɗun? Hay gorko on hiɗa daginanaa yaagol ndaarugol debbo nokkeeli ko laawi ko rewata ɗon, nokkeeli ko huppata ɗon, nokkeeli ko defata ɗon. Suuɗoɗaa, hay suuɗoɗaa ndaaraa hino dagan ma an gorko on. Kono ko si tawii anniyee maa on ko immanɗaa ko fii ɗa faandi ko ƴettugol mo sonna. Kono si tawii anniyee maa on sellaa, walla ko samakala immii ma, haray ɗun non a fijiray ɗun non. Dagantaako, Lislaam daginanaa ma ɗun. Haray woɗɗito. Kono si tawii anniyee laaɓuɗo an gorko on, a faala ƴettude oo ɗoo debbo ɗoo sonna, no dagan ma nde ndaarataa. Nokkeeli ko defata, ko huppata, ko ƴoogata, ɗun fow hiɗa waawi yaade ndaara. Yaha lanndoɗaa hay weldiiɓe makko, enen oo jiwo ko no wa'i. Koto makko, si tawii ɗa weldi e baabe makko, lanndoɗaa, tefaa fii makko. Debbo on kan kadi, himo waawi tefude gorko mo faalaa on ɗon wona moodi makko. O tefa fii makko haa o annda, o tora Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor mo. Haray musiɓɓe julɓe, ko ɗun waɗi. Haray Lislaam hino daginani ko ko innetee gorko, o ndaara mo faalaa ƴettude sonna, ko adii ɗoo e dewgal ngal laataade. Haray Lislaam no daginani ɗun ɗon. Jooni non, gorko on, so o anndii ɗun ɗon, haray yo eto, o annda si mo waɗde ɗun ɗon, si mo ndaarde debbo on, yo taw ko soobee woni ko immini mo, hara naa samakala. Si naa ɗun, si tawii ko samakala, haray aaya mo Allah subhanahu wa ta'ala daali, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, haray ɗun no hewtii mo. Wi'an worɓe julɓe ɓe, yo ɓe jogi ɓe gite maɓɓe, ɓe reena hoore maɓɓe. Haray si on tigi hannde kadi so anndi ko soobee woni ko immini mo fii ƴettugol sonna, haray mo waawi ndaarde debbo on. Ɗun ɗon haray mo daginanaa ɗun ɗon. Musiɓɓe julɓe, no daganoo gorko on, o ndaara ɗun ɗon. Sabu no ko honɗun? Tabiti e yogo e sahaabaaɓe ɓen, ɓe waɗayno ɗun ɗon. Kamɓe yogo e sahaabaaɓe ɓen, si tawii gooto e maɓɓe no faalnoo ƴettude sonna, ɓe ndaarayno. On sahaabaajo immoto ndaaroya on debbo mo faalaa ƴettude sonna. O ndaara mo nii ndarɗe. Ñande goo fillaama e goɗɗo inneteeɗo Muhammad bun Maslama. Muhammad bun Maslama Ansaari, oo ɗoo ko e Madinatul Munawwara woni ko o jeyaa. Goɗɗo inneteeɗo Sahlu bun Abi Hasma. Sahlu bun Abi Hasma, kanko inni. On ñande goo o meeɗi yi'ude oo inneteeɗo Muhammad bun Maslama radiyallahu anhu, ko sahaabaajo Nelaaɗo. O yi'i Muhammad bun Maslama hino ndaara debbo gooto, on ɗon debbo hino innee Busayna. On debbo ko debbo on non ko Madinati Munawwar woni, tawi o inneteeɗo Muhammad bun Maslama no faalaa mo ƴettude sonna. Jooni non Muhammad bun Maslama no ndaara debbo inneteeɗo Busayna, himo ƴowi e hoore lekki, himo ndaara Busayna, tawi mo suuɗitii. Jooni non, oo ɗoo inneteeɗo Sahlu, o yi'i Muhammad bun Maslama no ndaara oo debbo inneteeɗo Busayna. Himo ndaara mo gite makko ɗen, o ndaara Muhammad bun Maslama no ndaarde oo debbo, ndaarde moƴƴa non. Himo ndaara mo, o inna mo, "E Muhammad bun Maslama, ene a waɗay ɗun ɗoo, tawa an ko e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jeeɗaa. Hiɗa ndaara oo debbo nii, tele ko e sahaabaaɓe Nelaaɗo jeeɗaa, fii honɗun waɗa ɗun?" Muhammad bun Maslama o inni, "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul." O inni mi nanii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka, "Idha ulqiya fi qalbi imri'in khutbata imra'atin, fala ba'sa an yanzura ilayha." O inni, si tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si tawi waɗaama ɓernde gooto e gorko, ɓernde gooto e mooɗon e gorko, himo yiɗi debbo, mo faalaa ƴettude debbo on sonna, hara hannde kadi o alaa bakkaatu ndaargol on debbo. Sa faalaama resude debbo, hari no daga ma ko ndaarataa mo. Haa heɓaa e makko ko faalaɗaa kon, haa ko puusata ma haa fii resugol mo, ƴettoyaa mo sonna. Sabu no sa ndaaraali mo, a ndarɗaali, a ndaaraali ko faalaɗaa kon, ñande resoyɗaa mo, yiɗaa e makko aybe ko terɗe makko, walla yeeyɗaa goɗɗum goo ka yiɗaano, niisaa hannde kadi. Ɗum no puusa e cergal, hannde kadi niisaa. Jooni non ko adii ɗum ɗon, ndaaru haa heɓaa ko faalaɗaa kon. Ko puusata ma fii resugol mo, resaa mo. Haray alaa bakkaatu fii ndaarugol mo. Musiɓɓe julɓe, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Jooni non, Abu Hurayra, ko kanko fillanii en, o inni, gorko gooto, o meeɗiino arde. Gorko gooto meeɗiino arde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. tawi mo resi debbo immorde e Madinatul Munawwar, ko sahaabaajo gooto. O ari ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O ni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mi ƴetti sonna immorde e rewɓe wonɓe Madinatul Munawwar ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay sahaabaajo on haalni mo ɗum ɗon. Nelaaɗo ɗo e lanndaade mo goɗɗum goo, ko Nelaaɗo ko addi mo ko innude mo, "A nazarta ilayha?" Ene a ndaari mo taw? O ƴetti sonna, o ari o haalni Nelaaɗo. Nelaaɗo ko inni mo, "Ene a nazarta ilayha?" Ene a ndaari on debbo taw, a ndaari mo? O ni Nelaaɗo, "Laa, mi ndaaraali mo taw." O ni Nelaaɗo, "Mi ndaaraali mo." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Yahu fanzur ilayha." Yahu ndaaraa mo. Yahu ndaaraa mo. Ɓe maaki, "Fa inna fi a'yunil ansara shay'a." Nelaaɗo, ɓe maaki, sabu no hino e gite rewɓe Madinatul Munawwar, wonɓe Madinatul Munawwar, goɗɗum yoga e aybe seeɗa. Woɓɓe maɓɓe gite ɗen haray goɗɗum hino ton. Hara worɓe ɓen yiɗaa ɗum ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki no wi'i mo, "Yo ndaaraa ɗum ɗon." Hawnaaki nde yi'ataa ɗum ɗon. Sahaabaajo Nelaaɗo inni mo, "Yo yoɓ o ndaara." Sabu non yoga e rewɓe Madinatul Munawwara, haray gite maɓɓe no woodi ko woni e muuɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni, no riwaaye goɗɗo goo, Nelaaɗo maaki, "Unzur ilayha fa innahu ahra an ya'duma, naam, an ya'duma baynakuma, ay an yaduma bil mahabba baynakuma." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Yo ndaaraa mo." Nde ndaarataa mo haa heɓa e makko ko faalɗaa kon, ko ɗum ɗon waɗata haa giggol lutta hakkunde mooɗon, ko ɗum ɗon waɗata haa ɓurtaa mo ko yiɗude, tawa ko konike fii cergal, o ɓadotaako mo seytaan on ta sabu haa cergal waɗa. Musiɓɓe julɓe, jooni non, ɗum ɗo yo taw, ko ko yewtaa ɗo kon, ko ndaarataa fii debbo on, yo taw anniye maa on, anniye maa on tawa hino moƴƴi, hino labaa. Tawa ko faandiɗaa kon, tawa naa sama kala, naa fijindaaru. Ta ar ndaarugol fii o debbo, tawa ko fijindaaru woni ko, tawa naa soobe woni ko immin maa. Si tawii a anndi imminii ma soobe fii ndaarugol oo ɗoo debbo, tawa ko ƴettugol ma sonna, ɗa faalaa mo resude, hannde kadi hiɗa waawi mo ndaarude. On tigi haray alaa bakkaatu e ɗum ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Idha khataba ilaykum imra'atan, fala, idha khataba ilaykum, idha khataba ahadukum imra'atan, fala junaha an yanzura ilayha." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, si gooto e mooɗon, si tawii no faalaama ƴettude sonna e debbo, mo faalaa resude debbo, hannde kadi o alaa bakkaatu e ndaarugol on ɗon debbo. Innama, idha kana innama yanzuru ilayha li khitbati. Kono non yo taw ko ndaarita debbo on ko fii ƴettugol mo sonna, taw ko ɗum ɗon woni anniye makko, taw hino laaɓi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki sakkitorde hadis, "Wa in kanat la ta'lam." Hay si tawii a ndaaray debbo on, wa in kanat la ta'lam. Hay si tawii debbo on anndaali hiɗa ndaarde mo. Haray ɗon on hino dagan ma an gorko on, nde ndaarataa mo. Musiɓɓe julɓe, ko ɗon kadi hino yiɗanaa kadi ɓen ƴettindirayɓe ɗiɗo, ko adii ɗo ɓe ƴettindirde, yo ɓe yahu ko innetee ko hospital, ko hôpital, mo bee maɓɓe ndaara ɗimmo mum. Hawnaaki taw gorko no wondi e nawnaare, ɗo e raaɓude debbo. Debbo on hawnaaki taw kadi no wondi e nawnaare, ɗo e raaɓude gorko. Ɓe ndarta hakkunde maɓɓe, sabu no tabiti e médecin ji kadi, ƴiiƴan hino serta. Wonde goɗɗo ƴiiƴan makko ɗan hino fewndo ko innetee A. Woɓɓe ɓen ƴiiƴan maɓɓe ɗan taw ko B, taw ko non fewndi. Sa lanndike médecin ɓe ɓen, ɓe kamɓe ɓe annday ɗum. Si tawi gorko e debbo ƴiiƴan maɓɓe ɗan hino yaadi, ɗum ɗo moƴƴi e jiidi maɓɓe, moƴƴani. Si naa ɗum, si tawi ƴiiƴan maɓɓe ɗan serti, ɗum ɗo no battino e jiidi ndin. Ɗum ɗon, sa lanndike médecin ɓe ɓen, ɓe ɓurate haalande fii ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La darara wa la dirar." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wata lorru hay gooto, wata lorru hay gooto, wata hay gooto lorre." Ɗum ɗon yo jamaa on anndu ɗum ɗon. Ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka nokku goo, "La yurdanna mumarridun ala musihin." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, on hisuɗo e nawnuɗo wata wondu nokku ngootu. Si tawi wono masalan, hay si tawi oo ɗoo no nawni, oo ɗoo no ndikki, wata ɓe hawtu nokku ngootu mbaldi. Yo ɓe woɗɗondir. Si naa ɗum wata nawnuɓe ɓen raaɓu, ɓe annduɗaa taw nawnaaɓe. Ko ɗum Nelaaɗo sallam ɓe maaki. Yontigi wata yiila ngon ɗon senngo. Musiɓɓe julɓe, haray ko konetee fii desal. Hannde kadi ɗum no mari tugaale. Hino mari e piiji ko yowta e muɗum. Piiji bus no nder, hino nder e muɗum. Musiɓɓe julɓe, hino e teleremma ko konetee fii desal, yo taw yo ɗum ɗon, yo laaɓu taw hino dagii kadi. Jokki e laawi no dagori non. Fii debbo on, yo debbo, yo taw debbo on hara no jogii ko konetee waliyu waawɗo mo okkitirde. Debbo waawataa okkitirde hoore mum. Si debbo okkitirii hoore mum, haray ko konetee ngal ɗon dewgal dagotaako fes. Debbo si waɗi ɗum ɗon, haray ngal ɗon dewgal ngal boni. Debbo yo okkitir mo hombo? Baaben makko. walla koto makko, walla miñan makko, walla ɓiɗɗo makko gorko, walla bappa makko, walla lanɗo leydi ndin. Ko ɓee ɗoo woni ko okkitirta fii debbo. Si tawi ma baaba alaa, koto no ɗon, miñan no ɗon, ɓiɗɗo no ɗon, bappa no ɗon, mo ɓee ɗoo fof no waawi mo okkitirde. Kono ko par laawol ngol, musiɓɓe julɓe. Jooni non, ko ɗum waɗi debbo, kono wi'irɗen naane, okkitirtaa hoore mum fes. Si taw kadi jaɓande nden hara hino timmi, immorde e debbo on. Tawa debbo on hino yiɗi o mo wona okkeede. Wota debbo okkitire mo yiɗaa fes. Wota debbo okkitire kadi tawa o yiɗaa fes. Yo taw hara mo yiɗi mo welaa debbo on. Tawa kadi mo yiɗi mo welaa. Si tawi tun o añi, ngal ɗon dewgal waawataa dagaade fes. Ko ɗum waɗi debbo on wata o forcé, o okkitire goɗɗo. Kon ko woɓɓe watta kon, ƴetta ɓiɗɗo mum jooni tun okkitira mo faalira forsa mo kadi. Haray ɗum ɗon dagotaako. An baaba on haray anndu ɗum ɗon, an waɗi debbo on. Okko debbo on yo okkitire mo yiɗi. On mo yiɗi. Naam. Jooni non, on tigi duŋinanoo debbo on ko adii ɗoo e okkitirde mo. Wota debbo ndun ƴette okkitira, tawa debbo on anndaa ko hombo wona okkitire. Il faut annda ko hombo, ko kaari, ko hombo e hombo. O annda on tigi, wonno gorko on anndiri fii makko. Debbo on annda on tigi, wata tawa ɗum no wata majjan fii debbo on. Debbo on annda ɗum non, ko adii ɗoo yo dewgal ngal laataade. Hara majjaaka fii ɗum ɗoo. Yo taw kadi, hino daganoo baaba on kadi, walii debbo on, o halfina waliyyaagal ngal goɗɗo goo. Mo waawi wi'ude goɗɗo goo, "A hino ɗoo dey ɓiɗɗo an jiwo on, haray miɗo, mi halfiniima mo, hiɗa waawi mo okkitirde kala arɗo e makko, faalaaɗo mo resude." Waliyyaagal ngal, walla halfinaa goɗɗo goo fii waliyyaagal ngal, ɗum ɗon hino daganoo. Musiɓɓe julɓe, haray wonɗon senngo kadi ɗum ɗon no dagoo. E telerema gorko on, gorko non kañum, haray gorko kañum kadi wata okkitire sonna, wata ƴettu debbo mo yiɗaa. Sa ƴettay sonna, hannde kadi a ƴettay debbo mo yiɗuɗaa. Naa yaa forcé okkitiraɗaa debbo mo a yiɗaa. Yo taw debbo on kadi hara no weltori, no welaa kon ko wona e okkeede kon. Yo taw kadi hara gorko on o forsaaka. Ko yoga mawɓe ko watta kon, yaha ni tun, yaha nokku goo, aroy addoya debbo. Si addi debbo on wi'a ɓiɗɗo mum ko oo ɗoo, oo ɗoo woni sonna ma. Taw gorko on anndaa. An baaba on haala ɓiɗɗo ma gorko on, si tawi ɗa faalanamaa mo jiwo mo faalaa jombude. Haalnaa mo kon tawata majjan ɗum ɓiɗɗo on. Forsa an ma, ono e maɓɓe forsa ɓiɗɗo maɓɓe gorko on. Haa o ƴetta mo annduɗon tawa o yiɗaa, tawa ɗum ɗon kadi o anndaa. Ɗum ɗon kadi wonno senngo, yo ɗuma, yo baaba on anndu ɗum ɗon, wata o force ɓiɗɗo makko gorko on. Musiɓɓe julɓe, ko wa kazalika ko wonno kadi, yo taw ko wonetee teŋe on, tawa ɗum ɗon timmay. Teŋe on non, ɗum ɗon ko haqqe debbo on, ko debbo jeyi ko wonetee fii teŋe. Haananaa hay gooto ƴettata e teŋe debbo on sinaa duŋiye makko. Baaba on wata wollu o ko ɓiɗɗo ma ni ƴetta teŋe on ñaamaa ɗum, kon ko woɓɓe ɓe watta kon. Laa, teŋe on ko e ƴettu ko debbo on jeyi, ko kanko o ƴettata ɗum. Kono debbo on si tawi o ƴetti teŋe ɗen o okki baaba makko walla mo faala, haɗa on daganii. Walla inna baaba on ƴette e teŋe ɗen yoga e mum acca non lan seeɗa, ɗum ɗon no dago. Kono teŋe ɗen ko debbo on woni jeyi ɗum. Baaba makko na hay gooto wata ƴettu ko ko yoti fii teŋe ɗen. Musiɓɓe julɓe, yo taw kadi teŋe ɗen hara debbo on hino anndi ɗum ɗon. Na ko yoga watta kon debbo okkitire ni, to tawa debbo no majjaa fii teŋe ɗen, anndaa fes. Laa. Ɗum ɗon, laa, waawataa wonde. Debbo kadi, ko kanko suɓotoo fii teŋe makko. Debbo mo waawi suɓaade teŋe makko kala ko faalaa, na hay gooto suɓantoo mo. Debbo kadi no daganoo ɗum, o inna baaba makko yo suɓan ɗum teŋe mum. O inna baaba suɓanee lan, baaba makko suɓana mo. Debbo on, himo waawi kadi, si tawi o faamal fii teŋe, baaba makko kadi suɓana mo. Ɗum ɗon hino dago. Debbo on jonnita baaba makko yo suɓan mo. Jooni non debbo on, mo waawi suɓude teŋe makko kala ko faalaa. Immorde mbuuɗi, e kaŋŋe, e jaman, immorde galle, immorde otowal, immorde hay kaamilu, immorde hay portable no waawi wonde teŋe. Debbo no waawi wi'ude hay so tawi on tigi ko Faatiha woni ko hunji, ɗum no waawi wonde teŋe makko. Hay hurundaari njandi wootere pet, ɗum no waawi wonde teŋe e debbo. Dewgal ngal laaɓi. Kono yo anndu non, ko ko wonetee fii teŋe, teŋe ɗen no ɓuri fanɗe jaasirde woo, hare ɗum ɗon ɓurta moƴƴude ko ko innetee e desal ngal. Ko ɗum ɗon ɓurta waɗde dewgal ngal wonta e barke. Kono si tawi teŋe hino ɓurti, kon ko yoɓɓe watta kon sikka ɓiɗɗo mum ko jamarre. Kala gorko arɗo ɓe ɓurnay, moƴƴana taw worɓe ɓen suustaa ɓadaade. Arɗo woo dogay, ina e fii o debbo hino seeri, moƴƴa non. Ɓe ƴetta debbo maɓɓe, ɓiɗɗo maɓɓe jiwo on, ɓe watta ɗum commerce fii yeeyugol. Taw teŋe ɗen no ɓurti, worɓe ɓen doga, hare ɗum no jaman an, yo woɗɗito ɗum ɗon. Waliya, awliyaaɓe yo ɓe woɗɗito ɗum ɗon. Teŋe si tawi ɓurti, ngal dewgal ngal si laatike, ko heewi kon teŋe la dewle ɗe annduɗon tawa teŋe hino ɓurti, haray barki wonta e ɗen dewle. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu. Ko ɗum waɗi kadi, haray fii teŋe ɗen, teŋe ɗen kadi hino waawa happaneede e zamaanu, no dago. Gorko on tawa alaa feere fii waɗugol teŋe. O inna teŋe ɗen o addoyay ɗum ɓaawo duuɓi 3. Dewgal ngal laato no dago. Walla inna teŋe dewgal ngal laato, teŋe ɗen addoyee ɓaawo balɗe 5, ɓaawo nde dewgal ngal laati. Ɗum non no dago. Wat happane zamaanu. Kono gorko on si yehi haa o feƴƴini teŋe ɗen, o yoɓitaali ɗum, hare teŋe ɗen ko ñamaande. Sina hara ko debbo on, debbo on hara accaniino mo. Teŋe ɗen wonta e ñamaande. Si gorko on feƴƴini, gorko on feƴƴini tawi o yoɓitaali teŋe ɗen, so maayi, si mo roneede, ɗin jawdi makko senndetaake ko ronateeri, haa e teŋe debbo on yaltine jonnite haqqee makko. Hare ko e ñamaande o jonnitee ɗum, non si ko lutti kon, lutti kon sennde. Hare ɗum ɗon yo annde. Musiɓɓe julɓe, yo kadi e teleramma ko ko innetee fii desal ngal, yo taw yo seedeeɓe woodo. Seedee on woodoo, seedeeɓe no ɗuuɗiri woo ko non ɓuri moƴƴirde. Ɗum ɗon non si waɗaama ko jakka, ko juulirde, hare no moƴƴi, no labaa. Sabuna ɗum ɗon suusina yoga e sukaaɓe, ɓe wi'a, "E, yo ni weldujo am, weldujo am, oo ɗoo ko menen wondi ɗoo, hino ni mo ƴettude sonna, oo ɗoo haray, min kadi yo mi wakkilo, mi ƴetta sonna, sabuna oo ɗoo ko weldujo am ni, ko men gore." Debbo on kan kadi so yi'i jiwo fotayɗo makko no ƴette, ko mo heɓude moodi, kan kadi ɗum ɗon walla mo haa toro Allah subhanahu wa taala, o wakkilo fii yo Allah subhanahu wa taala wallu mo heɓa moodi mo moƴƴude e makko. Ɗum ɗon feññine, foppo annda ɗum ɗon, foppo nana ɗum ɗon ko juulirde, tawa seede ɓen no ɗuuɗiri woo ɓuri moƴƴirde. Musiɓɓe julɓe, ɓen ƴettindirɓe ɗiɗo, mo bee e maɓɓe no joganii ko ko innetee oya haqqee. Haray gorko on no woodi haqqeeji ɗi hanɗaa jonnutude sonna maa. An debbo on kadi, hino woodi kadi haqqeeji ɗi hanɗaa jonnutude moodi maa. Haray ɗum ɗon, mo bee yo anndu ɗum ɗon. Musiɓɓe julɓe, haray debbo on, haqqeeji honɗi hanɗaa jonnude moodi maa? An debbo on, anndi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si tawi mi yamirayno goɗɗo goo yo sujjan goɗɗo, hara ɗum no dagi, nde goɗɗo sujjanta goɗɗo, mi yamirayno debbo yo sujjan moodi mum. Hakke man tan ko mo, ko joganɗaa hakke moodi maa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka nokku goo kadi, si tawi debbo on moodi mum feƴƴini, walla o feƴƴina tawa moodi makko hino weltii fii makko, tawa moodi makko no weltii fii makko, e sina o naatay aljanna. Debbo on feƴƴina tawa moodi makko no, "Ah, oo ɗoo no ɓuttinan lan ɓernde." Sina oo ɗoo ko o debbo ko aljanna naata. Debbo on ko yaa ɗofto moodi maa, denndaangal ko moodi maa wi'i, ko moodi maa yamir maa ko yaa waɗu. Wata mettinan moodi maa konnguɗi. Hiɗa anndi moodi an, ɓen no ɗuuɗi haala ɗum e ɗum, yamirooji maɓɓe ɗin no ɗuuɗi ɗum e ɗum. Laa, moodi maa kala ko wi'u maa an debbo on ko yaa ɗofto, yamiraa, jaɓaa. Ko yaa ɗofto denndaangal ko yamir maa an debbo on. Ko yaa waɗu fes, wata lunndo ko ko innetee yamiroore moodi maa. Wata jokku ko yiɗuɗaa kon an debbo on, accaa yamiroore moodi maa. Si naa tawa moodi maa yamir maa ko ko annduɗaa, tawa ko lunndagol yamiroore Allah. Tawa ko woopugol Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu na لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ɗoftaare alanaa fii, ɗoftaare alanaa on tagaaɗo e woopugol on taguɗo. Mo woni Allah, wata ɗofto bani Aadama fii tawa a woopi Allah subhanahu wa ta'ala. Si moodi maa yamirii ma kala ko annduɗaa waɗinte bakkaatu, o inna ma wata ƴettu conci l'islam, wata janngu, wata waɗu piiji ko moƴƴi, an debbo on a jaɓantaa ɗum moodi maa. Kono etoɗaa no wondiraa e makko, faamondiron haa tawa cergal waɗtaa. An debbo on, tawa ko konnguɗi yuɓɓuɗi, konnguɗi labaaɗi woni ko haalanta moodi maa, wata ɗumanno, wata haalan moodi maa konnguɗi ɗi anndaa, tawa ɗum ɗon mettinay mo ɓernde, tawa ɗum ɗon kadi waɗay o mono, tawa ɗum ɗon kadi wonay ko konta bonnata hakkunde mooɗon. An debbo on, woɗɗitoɗaa ɗum ɗon. Etoɗaa kadi an debbo on, وأن تحفظ بيت زوجها. Debbo on, etoɗaa, tammbitoɗaa suudu moodi maa. Kala ko innetee sobe, kala ko innetee salte, kala ko piiji ko añini, woɗɗintinaa ɗum ko suudu moodi maa. Debbo on, yo taw suudu moodi maa, o exemple, taw no laaɓi, taw no labaa, o taw suudu moodi maa wata wonu hara no tuuni, taw ko kala ko luuɓi taw no nder ton. Taw gorko on so wi'i assalamu aleykum tan ko suudu, taw ko cooƴi ɗin woni ko salminta mo. Ɗum ɗon fof tawa labaaka. Yo taw suudu ndu taw urnande nde taw no foti no labaa. Conci moodi maa ɗin kadi huppaa ɗum sowaa haa hawtindira taw no labaa. Wota conci moodi maa ɗin kadi wonu tawa a senndindirtaa kufune e tuuba e dolokke konto wonndiri. Taw ɗum fof no jiiɓondiri no wawa ñooge e mbale. Ɗum fof ko labaaka. Debbo on a huppanay moodi maa, defanaa mo, tammbitoɗaa. Tammbitoɗaa moodi maa, an debbo on. Hara ɗum ɗo hiɗa hiɗanaa ɗum ɗon. Debbo on waɗanaa ɗum ɗon moodi maa. Debbo on tammbitoɗaa suudu moodi maa. Wota taw suudu moodi maa kadi, hara kala ko piiji ko innetee bakkaatu, immorde e musique, heɗitagol musique, e ndaarugol piiji harmuɗi, e piiji bonɗi, worɓe e rewɓe ko ukkondirta, grand place e haalaaji konnguɗi bonɗi, Ettoɗaa debbo on, hara ɗum ɗo wontaa e suudu moodi ma. Tambitoɗaa suudu moodi ma, kala ko innetee ko piiji ko añini e bakkaatu. Debbo on, ettoɗaa kadi ne'a ɓiɓɓe moodi ma. Tawa ɓiɓɓe ma ɓen a ne'ay ɓe dow ko innetee lislaam e kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. Tawa ɓiɓɓe ɓen, naa ko woni wo ɓe watta, naa ko ɓe faalaa wo ɓe ndaarta, naa ko le'a saa'i kala mo ɓe yaltata, saa'i kala mo ɓe waalto. Ettoɗaa debbo on, tefa fii ɓiɓɓe ma ɓen, est-ce que ɓe juuli, est-ce que ɓe janngi binndi maɓɓe ɗin? Hara naa tefugol no est-ce que ɓe ñaami, ɓe yari ɗum tun. Ɗum ɗon a tefay, ey, ko goonga. Kono ɗum ɗon tun yonaali. Ettoɗaa tefa ɓiɓɓe ma ɓen kadi e senngo diina maɓɓe kan. Est-ce que ene gooto e maɓɓe, si ɓiɗɗo ma debbo on hellifaama, est-ce que mo anndi lonngal kon no lootortee? Jannaa mo, jannaa ɓiɓɓe ma ɓe julde. Ettoɗaa ɓe jannaa ɓe binndi maɓɓe ɗin, tawa ɓe hunjoto. An debbo on, ettoɗaa wakkiloɗaa ɓiɓɓe ma ɓen, ettoɗaa ne'aa ɓe e dow ko innetee diina lislaam. Tawa ɓe woɗɗitoto kala ko annduɗaa, tawa ɗum ɗon bonnay needi maɓɓe. An debbo on kadi, ettoɗaa wattanaa yiila, ndaaraa ɓiɓɓe ma ɓen ko honɓe woni e yaadude. Yaadiɓɓe, parce que Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kullukum, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis, "Al-mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ko gooto e mooɗon kala, mo neɗɗo kala hino diina njaatigi mum. Mo bee mo yo ndaar ko hombo watta njaatigi. Neɗɗo on, si tawii ɓe wona yaadude ɓen feewa, hara kanko mo feewi, so o wattanaali yiila, o morte jooni, o murta fes, o jokka ɓen ko jokki kon bakkaatu, wona neɗɗo mo feewata. Neɗɗo si tawii no jeyaa ko ɓurata ma wallude e peewal ko jokkuɗaa kon, ɗaɓɓaa yaadiiɓe, weldiiɓe, moƴƴuɓe, immorde gorko, immorde debbo, fii yo peewal ma luttu. Heɓaa ko innetee aljalisu salih, woni jooɗande yaadiiɗo moƴƴo, hara naa jalisu suu, naa yaadiiɗo bonɗo. Etoɗaa debbo on, heɓaa ko innetee debbo on, ndaara ɓiɓɓe makko ɓen, o heɓa, o eto ɓiɓɓe makko ɓen, tawa heɓataa yaadiiɓe bonɓe, tawa ko yaadiiɓe moƴƴuɓe. Ndaara ɓiɓɓe maɓɓe, ɓiɓɓe makko rewɓe ɓen, ko façon rewɓe honɓe woni e yaadude. Ɗum ɗon o tefa ɗum ɗon. Ɓiɓɓe makko worɓe ɓen kadi, o eto o annda eele ko façon worɓe honɓe, est-ce que worɓe feewɓe, woɓɓe worɓe juulayɓe, woɓɓe ko worɓe fiimayɓe. Si tawi ko worɓe wawɓe ni, jokkayɓe bakkaatu fiimayɓe, walla yarayɓe beere, debbo eto woɗɗintina ɓiɓɓe makko ɓen, sika ɓe yaadiiɓe bonɓe. O waajoo ɓe kadi. Debbo on, o eto o waajoo ɓiɓɓe makko ɓen, hara naa wi'ugol ni tun accitira ni ɓiɓɓe ɓen ni. Wonde ko a noddi ɓiɓɓe maa ɓe, joɗɗinaa ɓe, waɗanaa ɓe dars, walla waɗon débat hakkunde mooɗon, tawa hino yaaji. Ɗum ɗon debbo on waɗa ɗum ɗon, hino moƴƴi e ɓiɓɓe ɓen. Ɗum waɗay ɓe fina, wota ɓiɓɓe ɓe won taw no faaɗi ni, tawa kamɓe ɓe yi'i neene e baaba ko woni wonta yeeso no ñirɓi ni. Ɗum ɗon o battina e ɓiɓɓe ɓen si ɓe mawni. Yo debbo on anndu ɗum ɗo, tawa no hentinan yeeso mum, ɓiɓɓe ɓen kadi tawa no tambiti ɓiɓɓe mum. Debbo on kadi holla giggol ɓiɓɓe ɓen, tawa wota hollu ko innetee kala ko lundi giggol, walla ko lundi ka l'islam yeeso ɓiɓɓe ɓen. Si naa ɗum ɓiɓɓe ɓen, si ɓe yii neene hino waɗa huunde kaari, kamɓe kadi ɓe jaɓɓa e nannga ɗum ɗon, ɓe rona ɗum ɗon, kontina ɗum ɗon. Si tawii ɓe yii neene on tawa ko bakkaatu woni e waɗde walla goɗɗum goo, walla debbo on yiya neene mum ƴettataa jonti l'islam ko timmi, de ɓiɗɗo on ko non mawnirta, kanko kadi woni ɓay neene an muurotaako, neene an ƴettataa conci l'islam, min kadi jaɓataa ɗum. Debbo on reena konnguɗi muɗum e yeeso moodi mum. Si naa ɗum ɓiɓɓe ɓen kamɓe kadi si ɓe yii ɗum, debbo on jaɓataako konnguɗi mum yeeso moodi mum, yanna e moodi mum, walla ñaaɗana e moodi mum, walla mettinana e moodi mum. Ɓiɗɗo on kan kadi o yi'ay ɗum ɗon, ɗum ɗon adda konnaango ko ɓernde makko, o mawno o aña neene e baaba. Ɗum ɗon yo debbo wattan yiila ngon no senngo. Wa an tahfaza asrara zawjiha. Debbo kadi yo wattan yiila, o tambito gunndooji moodi makko. Kala sekkere ko woni mo hakkunde makko e moodi makko, woto haala ɗum hay e gootito. Debbo on hay si ko neene ma jibinɗo ma, lanndike ma ko honno wondirɗaa e moodi ma, fii sekkere ma hannde ko hakkunde ma e moodi ma, hay si ko baabe ma debbo, wota haalan mo. Ko woni hakkunde ma e moodi ma, wota hay e gootito e tagoore hoore leydi, wota anndu ɗon sina hakkunde mooɗon. Gunndoo moodi ma tambito ɗum. Na yoga sonnaaɓe watta ko yaha na haalana yoga e woɓɓe, min moodi an ko ni wayi, moodi an no raɓɓiɗi, moodi an no wuddi, moodi an okkata, moodi an no ñaaɗani lan, moodi an no tampini lan, moodi an ko ni woni lan waɗde ni e ni. Haalaaji konguɗi mettuɗi litta moodi mum, subhanallah. Ɗum ɗon no hulɓini. Yo debbo wattan yiila ngon ɗon senngo. Debbo wota jaasibo ko innete moodi ma, wota wirtu moodi ma e yimɓe fes. Wala subhanallah, no hulɓini yoga e rewɓe, ɓe yaha ɓe haalana hay woɓɓe, kono ɓe hawtirta mbaldi hay e moodi maɓɓe. Ɗum ɗon no hulɓini. Si tawi debbo woɓɓe ne yaha no haalana moodi mum, "Ah, ɗum ɗo, min de miɗo hawta, min e moodi an, kono mi hawtirta mbaldi." Ko ɗum yo puusata yoga e sonnaaɓe ɓen, ah, ko goonga ma. Yoga e sonnaaɓe ɗum puusata e miijo seytaane, haa hollindira on ɗon debbo e gorko goo, yoga e sonnaaɓe ko watta kon yo Allah dandu. Moodi mum si yehi golle, tawa ɓe ɗaɓɓay gorko janano goɗɗo goo, haa o wonda e maɓɓe ko suudu tawa moodi maɓɓe anndaa. Ɗum fof ko laawi seytaane, yo debbo wattan yiila ngon ɗon senngo. Sabu no ɗum ɗo, tabintinay ko ko innetee tikkere Allah e dow debbo. Waɗi Allah subhanahu wa ta'ala tikkana debbo on, yo debbo on woɗɗito ko ko innetee wirtugol moodi mum. Yo debbo on kadi, yo tawo o labinano ko ko innetee moodi makko. Tawa o ŋarinanto moodi makko. Tawa wata wono debbo mo annduɗaa, tawa no accitiri hoore mum ni. Tawa wattata ko conci labaaɗi, tawa conci ɗi no seeki, conci ɗi no tuuni. Taw kañum say paroto wono a wattoto ko labas, koye janna bo walla koye haaju. Ko waɗi sa tawi buɓe en nayi, a yiya debbo si tawi wattike conci labaaɗi, ɓiɗɗo boobo on wullay. Sabu no ko honɗum o anndi neene, o neene on wowta ɗum ɗo. Sabu neene on sa e honde par wattoto ko laba, si tawi no yaade e feere, no yaade e janna bo. An debbo sa wattike ko laba, a yalti ko yaasi. Haray ɗo hollude worɓe jananɓe ŋari ma. Kin ŋari ko nda hollude ko yaasi, ko moodi ma ɓuri handude e kin ŋari. Hare hollu no moodi ma. Kono waɗi si ɗe kayda hollude moodi ma ñande o hiɗa laba. Moodi ma ñande o ɗa hollude hiɗa laba, hiɗa wattaade ko laba. Hara ɗum ɗon watta giggol ngol ɓurta e ɓeydaade. Ñande o a wonta e kesun e yeeso moodi ma. Ko ɗum ɗon o pusata, ɗum ɗon watta yoga e worɓe. Ɓe ɓurta yiɗde sonna maɓɓe, sabu no sonna maɓɓe ñande o ɓe ŋari. Ko ɗum pusata yoga e worɓe, taw kamɓe ɓe yiyata ŋari sonna maɓɓe. Taw sonna maɓɓe ŋarinotaako yeeso maɓɓe, wattataako ko laba. Puusa ɓe haa ɓe ƴetta sonna goo. Worɓe bus ko ƴettanta sonna ɗiɗaɓo, ko siga ɗum ɗo woni ko puusata ɓe, haa ɓe ƴetta sonna ɗiɗaɓo, sabu no sonna maɓɓe ɓe ŋarinantaako ɓe. Ɗum ɗon kadi, yo debbo on kadi wato duŋinan hay gooto ko suudu moodi mum, sinaa tawa o duŋi e moodi makko. Wato duŋinan gorko janano ko suudu moodi mum, walla moodi mo mo yiɗaa fes. Goɗɗo o ari ndaarugol fii moodi on, ene Alhaji en no ɗo, assalamu aleykum, wa aleykum salam, Alhaji en no ɗo, ɓe alaa ɗo. Haray seene saa'i kaari ɓaroye. Kono wi'ugol wa aleykum salam, jullere nden no ɗo, jooɗe nder ɗo, naate ko nder suudu. An ko gorko e debbo, gorko janano e gorko, debbo janano, ɓe jooɗo ton. Te Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, gorko e debbo wedditotaako, gorko wedditotaako e debbo janano, sinaa seytaane wonta tammo maɓɓe. Yo debbo on wattan hiila gonɗo sengo. Yo taw kadi, yo debbo on si tawi gorko moodi makko noddii mo ko fenete faate e mbaldi, yo nooto e moodi makko faate e mbaldi, wata o salo fes. So salike, maleykaaji ɗin huɗay mo haa weeta. Sinaa tawa debbo hino nawni, no wondi e nawnaare. Tawa walla tawa himo ronki. An gorko on kadi, yo etto an kadi gorko on faama. Si tawi debbo on, sonna ma a noddii mo e mbaldi, o salike, ndaaro, est-ce que hawnaaki tawa mo ɓernde makko weltaaki, walla tawa mo monan ma, walla tawa o mo nawni, an gorko on wattana yille ngol ɗon sengo. Yo debbo on kadi anndu ko koynete moodi makko sey hatonjini mo e mbaldi no dagi. Na wi'ugol ñalorma moodi makko ara ñalorma tawa no hatonjini mo, no hatonjini mo. Debbo on wi'a, est-ce que niɓɓi? Kere niɓɓi, kono usta tawi yewde mo. Est-ce que niɓɓi? Kere niɓɓi? La. Mo sonna moodi ma say hatonjini ma woni bimbi e kiikiiɗe, hari no dagani mo o yahawte maɗa mbaldi. An debbo, wo debbo wata sala moodi ma ko konte mbaldi. Si moodi ma noddii ma e mbaldi, saliɗaa, haray malaa'ikaaji ɗin huɗete. Ari e hadis goɗɗo goo, si tawi ko jemma woni ko salanɗaa mo, malaa'ikaaji ɗin huɗay debbo on haa ko innetee ko weeta. Jooni non debbo on, ko ko innetee, woto yaltu ko suudu moodi makko, sinaa e duŋayee moodi makko. Wo debbo woto yaltu fes ko suudu moodi makko, sinaa duŋayee moodi makko, sinaa ko moodi makko inni mo, yaltu yaha. Wota debbo wi'i, mettina haala, adda haalaaji mettuɗi, wi'a kañum yaltay no faalira, yaltay no forcé degré. Debbo si tawi o yalti ko suudu makko, moodi makko, tawa moodi makko yiɗaa, malaa'ikaaji ɗin huɗay debbo on haa debbo on arta. Si tawi debbo on kadi moodi makko innii mo, haray yahu e dennaboo ɗoo. Debbo on haray wata yahu nokku goo sinaa non dennaboo. Kono yoga rewɓe ko watta ko may wayno moodi mum no yaade dennaboo. Nana kadi peera no nokku goo yaha ɗon kadi. Nana ko weldijo mum no hoɗi nokku goo kadi yaha ɗon kadi. Yaha nokkuyel bustel moodi makko duŋanaali mo ɗum ɗon. Hara debbo wata waɗu ɗum ɗon. Moodi ma ko wii ma yaa yahu ɗon ko ɗon yahata arta kadi. Walla moodi ma inna ma e mi duŋinanii ma yaa yahu kono ɗo e alansara yaa artu. Debbo on jooɗoyo ko yaa woni ton haa geeƴe walla futuro yawta non so arta laa. Ɗum ɗon hare dagantaako on debbo. Ndo moodi ma si inni ma yaa ara e saa'i kaari aru en ɗo saa'i on ɗon saa'i. Annda ara e on ɗon saa'i. Annda ko ɗum ɗon woni ko moodi ma yamiri ma. Sinaa tawa hara moodi ma inni ma yaa ara e saa'i kaari. Jooni non taw hiɗa artude ko laawol circulation jogito ma taw lorra go jogitike ma ko laawol an debbo on. Tawa a hewtaali law ɗon on hiɗa jaɓane lorra. Kono ko wonaa ɗum a jaɓantaake ɗum. Debbo on annda hay si tawi ko mawɓe ma wii ma, mawɓe ma woni ko noddu ma, moodi ma jaɓaali, an gorko on, an debbo on, dagantaako mo ko yalta ko suudu moodi ma, sinaa e duŋayee moodi ma. Debbo on kadi yo eto hara o ɗumannotaako, o hoorataa kala ko innetee korka, kala ko innetee fii hoorugol no harmi e debbo hoora fes. Debbo dagantaako ɗum hoora kala ko innetee korka, sinaa moodi makko e duŋinan mo, moodi makko, ɗo e hoorude o wayno moodi makko, ina Alhaji miɗo faalaa hoorude janngo. Moodi makko ina mo hey mi duŋinanii ma hooru. Sabu no hawnaaki janngo e bimbi e kiikiiɗe ñalorma on, tawa debbo no hoori, moodi makko hatonjina mo e mbaldi. Ye, jooni non o waawataa hawtude e makko mbaldi. Te eɗen anndi hooruɗo no haɗaa yo woto ñaam, woto yaru, kala ko innetee fii tuuyo, yo woɗɗitoro. Kono non, sinaa lewru suumayee, debbo si tawi ko lewru suumayee, o waynike moodi makko, o waynaaki mo, ɗon on ko yo hooru, sabu no korka ɗum ko e tugaale Lislaam jeyaa. Kono kala ko innetee fii hoorugol, hay hoorugol ñande Arafa. wano hoorugol sitta Shawwal, wano hoorugol ñande jombente. Ɗin korkaaji fof woni tenen e alkamisa. Debbo on dagantaako mo nde hortaa ɗum sinaa yaa duŋinan moodi maa. Wano hoorugol ko innetee fii naafila. Debbo on annda konngol moodi maa ɓuri teddude ko Alla konngol neene maa e baabe maa. Ko moodi maa ɓuri ko Alla neene maa e baabe maa. An debbo on annda ɗum ɗon. An ko debbo on annda ɗum ɗon. Debbo on kadi, o eto, o walla ko innetee moodi makko, kala ko innetee moƴƴere, o fewjoda e moodi makko. To wota wonu gorko, debbo maa ɗa addana e sonja ko innetee moodi makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe fewnunoo, ko adinoo ɗo ɓe neleede, ko ɓe yaano ko Haaru Hira, ko ɓe yaano ko Haaru Hira, ɗo ɓe heɓude 40 ans. Ko Jibril alayhi salam tawnooɓe ko fello, an Jibril alayhi salam, ɗiɗinooɓe laabi tati, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe tampi, haa Allah subhanahu wa ta'ala jippini aayeeje, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq", ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo ɓay ɓe arti ko maɓɓe, Nelaaɗo ɓe ari ɓe inni, "Zammiluni, daffiruni, suddee lan suumoo lan." Neene Khadija tafaali goɗɗum goo, ari waɗani ɓe ko ɓe faalaa kon, weƴƴiti ndaɗɗudi ndin, ari weƴƴitani ɓe, haa ɓe waali ɗon, haa ɓe hetti haqqille, ɓe ari ɓe lanndii ɓe. Na yoga sonnaaɓe ko watta kon, moodi mum ara tun addana ɓe facture courant, moodi maɓɓe ara tun yo ko ɗum ɗo gasi, gaz gasi, addana ɓe problème e hoore problème maɓɓe. Anndaa moodi maa, kono yanngori ko yaasi, kono tampiri. Sonjo ko yaasi, arta kadi ko suudu mo heɓataa jam e salaam, tawa sonjani. Nden Allah subhanahu wa ta'ala innii ma an debbo on, ko li taskunu ilayha. Fiyaa jeeƴe debbo on heɓe, moodi maa heɓe e maaɗa ko innetee deeƴere. Neene men Khadija, o Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓay hewtu, o yi'aali Nelaaɗo. Ini ko ɗum waɗi on, ini ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Neene men Khadija tefaali ɗum ɗo. Neene men Khadija acci Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haqqi maɓɓe ɗum, hettiti, ɓe ari ɓe lanndii Nelaaɗo. Ene ko honɗum waɗi? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi'i, "Min de miɗo hulani hoore am. Miɗo hulani hoore am." Neene men Khadija wi'i, "O, oy, wata on hulu. Allah jaasintaa on." Debbo ko non wa'ata kadi, wata jaasin moodi maa, wata hulɓin moodi maa. Moodi maa si ɗaɓɓirii ma feere, fewjan mo ko moƴƴi. Haalanaa moodi maa, jantanoɗaa mo piiji moƴƴuɗi ɗin. Etoɗaa jantanoɗaa moodi maa kadi piiji moƴƴereeji ko waɗata ɗin. O suusinaa mo, eto o wakkiloo ko moƴƴere ko woni e waɗde kon, tawa wata hulin moodi maa. Fewjanaa moodi maa kadi. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe wi'ani neene men Khadija, "Min de miɗo hulani hoore am, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo wi'i, ko fello ɗum ɗo, ko ɗum ɗo." Neene men Khadija hino anndi goɗɗo inneteeɗo Waraqatu bun Nawfal. Neene men Khadija yaadi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e o inneteeɗo Waraqatu bun Nawfal, haa ko sakkitorde Waraqatu bun Nawfal haalani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonande an wonanta annabaajo oo ɗoo mofte. Wa kazalika an debbo on, si tawi moodi maa no mari problème, wata accitii ɓe non wi'a ɓe, "Ah, no moƴƴi e maɓɓe, ko nii ɓe waɗi. Ko haqqi an woni ko heɓi. Mi wi'no ɓe, ɓe waɗana huunde kaari, ɓe waɗana Allah, no moƴƴi e maɓɓe." Walla moodi maa jawdi mum majja, jawdi mum yeebo, inna no moƴƴi e maɓɓe, yeeba jawdi moodi maa, bonna jawdi makko. Anndaa si tawi moodi maa yeebike an debbo on, an kadi a yeeboto. Sabu si moodi maa woni e neema, so ɗi mbuuɗi onon fof on annday. Si moodi maa non perdi, haray an a debbo on, an kadi a annday. Etoɗaa an debbo on, fewjanaa moodi maa, kala nafoore ko anndanɗaa moodi maa, nde waɗanaa mo ɗum ɗo. Debbo on wonde si jannaa moodi maa, si tawi hiɗa ɓuri mo ganndal, jannaa mo darsi, yamiraa moodi maa ko moƴƴi, haɗaa mo ko boni. Wata wi accitira e moodi maa ni. Si moodi maa no waɗde bakkaatu, ko a waajo mo. Anndinaa mo ko ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi wela e konnguɗi tawa, konnguɗi ɗin tawa hino newi, hino laaɓa. An debbo on wata ñaaɗa moodi maa, wata addan konnguɗi mettuɗi ko innetee moodi maa. Si naa ɗum, hare ɗum ɗo no waawi puusude seytaane heɓa laawol maɓɓe haa cergal waɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ko nelunoo ko innetee Muusaa faade e Fir'awna. Fir'awna ɓurɗo mo wonde banndiiɗo hoore leydi ɓaawo annabi, ɓaawo ko innetee Iblis alaa. Allah subhanahu wa ta'ala innuno oya, innuno annabi Muusaa yo wi'an Fir'awna, "Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Wi'an mo Fir'awna ko innetee konnguɗi newiiɗi ɗaatuɗi, mbele joom muuɗum o waajita ɗum, o jaɓa. An debbo on, kala ko innetee moƴƴere, etoɗaa walla ko innetee moodi maa e ɗum ɗon. Musiɓɓe julɓe, ko kasinirten yewtere nden. Haray debbo on, kala ko innetee moƴƴere e waɗugol piiji ko moƴƴi ko laaɓa, eto walla ɗum ɗon moodi maa e muuɗum. Haqqee gorko on e, gorko on e dow sonnaajo on, haray gorko on, eto tammbitoɗaa sonna maa. Anndaa ko jonneɗaa ɗoo, naa mbaleeti, naa goɗɗum goo. Anndu ko neɗɗo woni ko jonneɗaa, ko ɓuri marde valeur, neɗɗo ɓuri jawdi, ɓuri kala ko yiɗaa ko hoore leydi. An gorko on, anndu ko jonneɗaa ɗoo kon, o goɗɗo, a ƴettaama, jonnaama banni Aadama. O debbo mo jonneɗaa, o huɓaa, o helaa. A taw terɗe hino timmi. Sa arno jommugol oo ɗoo debbo, tawɗaa junngo mum no heli walla yitere makko moƴƴaa, a aybinoto wi'a a faalaaka oo ɗoo. Kono taw baabe makko no ne'i mo needi Lislaam, haa needi moƴƴundi, haray baabe makko no jogitornoo mo non, haray an gorko o jogitornoo sonnaajo on. Tammbitoɗaa mo no baabe makko no tammbitorde non. Sabuna neɗɗo on, a anndaa, alaa anndu ko o debbo ko jonneɗaa, ko neema mawlanaaɗo gol. Sabuna an gorko on, a anndaa jawdi jelu woni ko baaba on waɗi e oo ɗoo ɓiɗɗo makko jelu. Ila nde o jibinaa ko marno hitaande, haa heɓoy duuɓi 17, 8, 9, 20. Non si jombuɗaa mo, hiɗa anndi ko jawdi jelu ko baabe makko waɗi e oo ɗoo. Hiɗa anndi mbuuɗi jelu baabe makko ko ñammini, ittini mo kooƴe, soƴƴini mo, hebbini mo. Ko holtani mo, yoɓani mo nokkeeli ko janngata. An gorko on, gorko on, an gooto. Calculi, calcul lewru wooturu pet ko ittirta kooƴe kon, hara jotto calcul. Itta ɗin mbuuɗi, ndaara ko mbuuɗi jelu wonta, lewru wooturu, ko ittirta kooƴe kon. Jooni non, o an o debbo, ila nde o jibina haa o hellifa ko bam makko on no mo watta finance de mo. Sa wi'aama ya yoɓutu bam makko ɗin mbuuɗi fow, ko waɗi e makko, hiɗa waawi jonnutude ɗum bam makko, awa anndu na goɗɗum woni ko jonneɗaa. Ko mari valeur on ko jonneɗaa, tambito debbo on. Ñamminaa mo, yarnaa mo, hoɗinaa mo ko labaa ko foti. Debbo on, kala ko o faalaa waɗanaa mo ɗum, baaben makko kala ko no mo waɗande waɗanaa mo ɗum. Kala ko hatonjini ko ya waɗan mo, an gorko on, an moodi makko. Etoɗaa, an gorko on, yamiraa sonna ma e faade e dewal Allah. An gorko on, yamiraa sonna ma e faade e rewugol Allah. O juula julɗeele ɗen ko waktu mum. Jannaa mo hay lonngal so waawataa lootaade lonngal, jannaa mo sonna ma kono lonngal lootortee, ko honno dewe ɗen waɗetee. Debbo on, gorko on etoɗaa jannaa mo, debbo, gorko on etoɗaa jannaa sonna ma ko ko innetee diina l'islam. O faama ɗum ɗon. Etoɗaa dépensa sonna ma, hara wata wonde e gorko ma no ɗa accord, si dépensataa sonna mo. Na ko woɓɓe faamata kon kadi taw o ñammina yarnay ɗum haɗa ɗum. Sonna ma wonde ko ya okkorno mbuuɗi kadi. Neɗɗo na hatonjini mbuuɗi. Tawa e debbo ma woniray ni tun akkorta mo mbuuɗi. La, woɗɗo faala tigi a yette mbuuɗi okkora sonna ma. Sabu na o okko bamma ko woni mo okkude, an kadi a okkay mo. Na wi'ugol ko ñammingol mo, yarnugol mo tun. Holtina mo ɗum ɗon tun yoni. Wonde kadi ko ya okkor mo mbuuɗi. Ɗum ɗon yo gorko on kadi anndu ɗum ɗon. Finansa sonna ma. Kadi, etoɗaa kadi, kala ko wi'etee, waɗana sonna ma kala ko faala, sina ko anndaa ko bakkaatu. Sonna ma si wi'i a wa sooda mo misiki, yo sooda mo ko heɗito misiki, walla o watto conci faaɗuɗi. Hara na conci l'islam, wata jaɓan mo sonna ma. Kono kala ko wi'i ma ya waɗan mo, haray ko ya waɗan mo. Haray ko ɗum ɗon l'islam woni ko yiɗi e maaɗa. Etoɗaa an gorko on wata ɓittinan sonna ma. Wata haala mo konguɗi mettuɗi, yenna mo. Yoga worɓe ko watta kon, ñaaɗana sonna mo e yeeso yimɓe, walla ko yeeso ɓiɓɓe. Ina mo gariɗa metti, ni haala mo konguɗi mettuɗi, yenna ɓeyngu mum e yeeso yimɓe, jaasina mo, aydina mo. La, sa faala mo waɗande goɗɗum sonna ma, haalande mo accu haa tumbere jemma taw ko ɗaanike. Hakkunde mon tun, onon ɓe tun haalanaa mo ko faalaɗaa kon. Waajoɗaa mo. Tawa wata jaasi mo e yeeso ko ko innetee yimɓe. Watta ɗon kadi, sonna ma, kala ko wi'u ma ya waɗan mo, waɗanaa mo, sina taw ko annduɗaa hattanaa. An gorko on, wata ɓeyngu ma wi'ane ya waɗan mo huunde gaare. Ya hiɗa ñawloo mbuuɗi ka hattanaa yoɓugol. Walla ya hiɗa waɗana mo ko taaqa ma hewta. An gorko on tawa hay velooru alaa tawa hiɗa soodana mo, sonna ma otowal. Hay velooru a waawataa soodude soodana sonna ma ko ko innetee otowal. La, wattan yilla non sen. A waɗanay ɓeyngu ma ko doole ma, ko jiifa ma haaɗi ɗo. Ha? Waɗa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah fawaa fittaandu ndu sinaa ko hattani ko. Sonna ma wata waɗan mo sinaa kon ko annduɗaa, sinaa kon ko annduɗaa tawa hiɗa mari feere mum, hara taaqa ma hino hewti ɗo. Etoɗaa kadi sonna ma a duminanaa mo e ndaarugol mawɓe makko ɓen. Na yoga worɓe ko watta kon. Wi'a sonna mum yo a miɗo faala ndaarade mawɓe ɓen Gine ɗum e ɗum. O ina no a yaata o mettina. La, anndu an gorko on hiɗa mari neene e baaba. Sonna ma kañum kadi ko neɗɗo mo mari neene e baaba. An gorko on no yiɗirɗaa neene ma e bamma non, ko non sonna ma kadi yiɗiri neene mo e bamma. No marirɗaa ko bappiraaɓe, kaawiraaɓe, famille, ko non sonna ma kadi kanko kadi o mariri ɓe famille. Kanko kadi mo yiɗi jokkude enɗan, o ndaara ɓeynguure makko nden. O ndaara kadi yimɓe makko ɓen. An moodi makko duŋinan mo ɗum. Wata salo no sonna ma o yaha ndaaroygol famille makko on, ɓeynguure makko nden. Wata salo ɗum an gorko on. Fes, sinaa tawa hara ɗa anndi o de ɓeyngu ma so yehi ko yaata ton o murtoyay. Hara o jokkay, o waɗoya bakkaatu walla o jokkay ko lundi l'islam. Hara an gorko on, si tawi ko ɗum ɗon, a anndi ɓeyngu ma murtoyay, wata jaɓa mo. Walla sinaa ɗum an gorko on, immoɗaa yaadoya e sonna ma, yaadu ngonon ɗo yon haa ton. Accaa mo ɗon siɗa e saa'i hootugol soni arta, rewanaa mo kadi artiraa mo. Ɗum ɗon kadi no dagoo. Kono wata wi'a jogitoto sonna ma, sokaa mo e suudu waytani wa prison. O taw wonay mo neɗɗo mo yaltata, o konko woɓɓe nanngata ko. Taw debbo yaltata kañum sokiti ni tun e suudu no wayi wata wa sokaaɗo. La! Debbo yaltay hunde haajuuji mum. Ko neɗɗo o yimɓe ɓen fof, kono ɓe taw si mo yaltude kono alal huduudi shar'iyya. Tawa naa ko posita mo e bakkaatu. Debbo on yo anndu ɗum ɗon. Gorko on kadi yo eto o ñawnda sonna mum, si tawi sonna makko nawni. Si ɓeyngu ma nawni, ɓeyngu ma nawni, wata accitir ɓeyngu ma ni, haa o nawna, hara ɗaɓɓane mo lekkeele, ko konte kalman, la, la. Non la nawnaare no ɓurta ɓeydude. Walla ɗaɓɓana mo lekkeele, hara ndukkintaa mo. Walla sonna ma wonde e nawnaare, an gorko on hiɗa anndi, he, a ɲawndoytaa mo. Hay si tawi ko ya ɲawloy mbuuɗi ko ɲawndiraa sonna maa mo nawni, waɗu ɗum ɗo. Sonna maa si nawni ko ya ɲawndu mo, sabu no fewndo ko wonduno e baabe makko, so o nawni non baabe makko naɓee mo labitaani o ɲawndo. An moodi makko kadi, an kadi so o nawni ko ya ɲawndu mo. Wata accitir sonna maa ni, o nawna, tawa kadi a ɲawndataa mo. Watta ɗon kadi, sonna on, gorko on, eto hara o ɓittanaali sonna makko, o mettinana mo ko konnguɗi e ko wonnigal, tawa ɗum ɗon fow fota labaaka e gorko on, woɗɗito ngoɗɗon senngo. Gorko on, sabu no ya anndu ko konetee debbo, haqqille ɗen no ɗuyti, na debbo timma. Wata no ɓeyngu maa ko waɗu maa woo, mettina a nannga ɗum ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "La yafriku mu'minun wala mu'mina." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, gorko julɗo wata añu ɓiɗɗo debbo julɗo, sonna maa. Sabu no si tawi a añii mo ɗo jikku, ino woodi jikku goɗɗo goo mo woni waɗde taw no welda. Neɗɗo sa wi'i, woɓɓe yoga worɓe ko wiyata kon, kañum wiyata jombataa debbo, sinaa debbo timmuɗo 100%, abadan. Denndaangal, ko Allah subhanahu wa ta'ala, denndaangal yimɓe ɓe o tagi ɓen, alaa timmuɗo kaamilan, alaa. Kala neɗɗo mo yi'uɗon faljay, kullu bani Adama khata. Neɗɗo kala faljay. Sa wi'i ko ya jombu debbo mo annduɗaa, mo moƴƴi cenɗe ɗen fow a faayi. Debbo ko timmi woni woodi nokkeeli ɗin, nokkeeli goɗɗi ko o timmataa ɗum. Neɗɗo o a yi'ay goɗɗo tawa himo o okkay, machallah, kono tawa ko fenoowo. Tawa a yi'ay goɗɗo tawa mo moƴƴi cenɗe ɗen fow, kono ɗenngal makko jogitataako. O ɗuma, o ɲo'ay. On bakkata mo neɗɗo timmuɗo alaa. Neɗɗo timmuɗo alaa. Neɗɗo on, si tawii tun, si mo jombude debbo, wata o innu ko wonandema debbo mo woni jombude on. Il faut debbo on wona complet, debbo on wona timmuɗo non so jomba mo. Sonna maa kadi wata waɗe ko waɗu maa woo, jogitoroɗaa ɗum, nanngaa ɗum ɗon, nanngaa ɗum ɗon, waytay ni ko yawmal qiyamati woni ko dari, ko darngal dari. Wonde kadi a goɗɗi ɗin ko ya munno. Watta kadi, wata woni kadi won yoga worɓe ko watta ko waɗugol tajassus. Ko ɓeyngu maa waɗi woo an ko ya ndaaru, ndaaru, hiɗa hutti ɓeyngu maa. Laa, mo ɓeyngu maa ko ya hoolo mo, ko fii jombanɗaa mo. Si debbo on anndi hiɗa waɗde mo ɗum ɗon, ɗum ɗon ittay ko ko woni ko sikke aray, ko ko woni ko giggol yurmeende no iway. Piiji bus ko ya munno, kono non a wi'aaka kadi ya munno ni ɗum wona dayyuusi. Woɓɓe ko watta kon, tawa ko boni ko ni o waɗete ko maɓɓe, tawa ɓe ɗum on. Nen sa sallamaaki dayyuus na taali tan. Neɗɗo mo woni, dayyuus woni neɗɗo mo hirata. Bone waɗete ko suudu makko, ko makko tawa o añata. On no ko dayyuus. Ɗum ɗo kadi, gorko on yo anndu ɗum ɗo. Musiɓɓe julɓe, etoɗaa kadi an gorko on, wata taɓɓu sonna ma. Wata pii mo, wata huɓin mo, moƴƴa. Wata barmin mo haa ƴiiƴan yalta. Wata kadi tawo, wata o tappu ma o hela. Wata tappu mo yeeso kadi. Islam no harmini goɗɗo wata tappe yeeso. Tappugol goɗɗo e yeeso, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe haɗi ɗum, goɗɗo tappetaake yeeso. Parce que matériel ji ɗin fof ko bus ko marɗi nafa ko ɗo woni. Si goɗɗum aybinike ɗo, haray yeeso makko ngon kaane. Hi, wata barmin debbo. Wonde ko worɓe ko watta ko ɓeyngu mum waɗa ɗum ko metta ɗum tun, ƴetta junngo tappa ɗum. La, ɗo ya tappude sonna ma, no woodi ko adii ɗum. Allah ko innuma sonna ma, si waɗiima ko mettata ma, on haɓi. Waajo mo. Si waaju ngun tawi ɗum ɗon nafaali, ɓooyi haa waaju ngun ɓooyi nafaali. Hi, hannde kadi woɗɗito mo ko mbaldi. Wonde taw hawtata mbaldi. Si tawi ɗon kadi marsaali nafaali, waajiɓɓe maɓɓe, debbo on waajaama o jaɓaali, ceɗe ɗe fof waɗaama debbo on jaɓaali. Haa jooni no metti feere, no woni ko woni ko. Waɗa noon piggal ngal, ko piggal ngal sakkitoto. Ɗo taw kono piggal ngal wata yawtu looci 10 de. Kala mo tappata wata yawtu looci 10. Sinaa ko l'islam ari tindini wonde mo oɗo sino piyeede, yawtata looci 10, wono waɗɗo zina tappete looci 100, yarɗo beere looci ko tappete. Kono goɗɗo tata tappu mo, woni ɓiɗɗo ma wawɗo wonde yawta looci 10. Wata yawtu looci 10, kala mo waɗa tappu. Wata barmi sonna ma, wata huɓin mo, wata helu mo. Ɗum ɗon kadi, yo goɗɗo on tigi anndu ɗum ɗon. Goɗɗo sengo kadi, on tigi gorko on eto jonnita sonna makko ko ko wiyetee haqqe makko ko mbaldi. Na wiigol tun ko debbo on tun, ko debbo on tun waɗanta ɗum gorko on. Gorko on, gorko si tawi a yehi a ƴetti sonna, anndu alhaali ma fewndo ko a jombaali ko jombuɗaa no sirri. Etoɗaa suɓaa ñaameteeji ko ñaamataa kon, taw na ko woni o ko ñaamataa. A wi'a kadi a harminanaa ñaameteeji. Kono woodi ñaameteeji ɗi ɗa anndaa moƴƴanaama e cellal ma ƴettuɗo sonna. Etoɗaa hara tammitoto ɓanndu ma ndun kadi. Tawa sport, kala ko annduɗaa moƴƴinay ɓanndu ma ndun, a waɗoyay. Na yoga worɓe ko watta kon, tawa no acciti hoore mum ni, tawa no hoywa foofuɗo ni. Tawa yonnataa e sonndu mum haa e mbaldi. Ko ɗum yiyata yoga e rewɓe ɓe inna, "Oɗo moodi an, o yonaa lan, tuuba makko ma yonaa lan." O yaha o ɗaɓɓa ko woɓɓe rewɓe ko hula Allah, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓa gorko janano goɗɗo ko ɓe hawta e makko mbaldi. Taw erreur on ko heewi kon ko e worɓe woni. Taw woɓɓe goo kadi ɓe faamanaa ko kon te needi fii yiidugol e sonna. Ɓe jannataa ɗum, ɓe faamataa ɗum. Ɓe kamɓe ɓe wayɓe mummunde, si baafal ngal udditike ɓe naate, ɓe yaltira kadi no ɓe faalira, ɗum hulɓi. Debbo on ko ya, gorko on ko ya janngan ko fii wiyete needi fii hawtugol mbaldi e sonna. Anndaa ko ñaametee honɗun. Hannde sa e médecin ɓe ɓen hay sa lanndike ɓe, ɓe tinninte laawi kon to rewataa. Ko moƴƴi e cellal maa, ko ɓeydata gorkoyaagal maa. E piiji ko anndaa a woɗɗitoto ɗun ɗon, tawa ɗun ɗon ɗuytay gorkoyaagal. Tawa ɗun ɗuytay gorkoyaagal. Gorko on etoɗaa, tammitoɗaa, ko koynetee ɓanndu maa ndun fof. E tellira ma ngon ɗon senngo. Musiɓɓe julɓe, haray ɓen ƴettindirɓe ɗiɗo, yo ɓe woɗɗito denndaangal ko annduɗaa wonay sabu cergal wona hakkunde maɓɓe. Gorko on yo woɗɗito kala ko annduɗaa wonay sabu o serta e sonna makko, yo woɗɗito ɗun immorde e konnguɗi e kuuɗe. Debbo on kan kadi yo woɗɗito denndaangal konnguɗi e kuuɗe ko annduɗaa wonay sabu kanko e moodi makko ɓe serta. Musiɓɓe julɓe, haray Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en ɓen yimɓe aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala danndu en yiite jahannama. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en battane moƴƴe, Allah subhanahu wa ta'ala danndana en battane moƴƴe. Haray hada wa billahi tawfiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.